Олу юха и Ӏарбочунга дӀало Басханца Санчо. Бусулба динехь микаш ду аьлла. Уьш иштта ю шуна, уьш. Вай къонахой, кӀентий, Сирехь хьежа вац дисина зудбераш, туркошка, Ӏарбошка дӀалуш, иза вай хӀума дац и. Цхьаболу наха, молодёжь, дог дӀахьежо, джихад ду боху. Юха зудбераш, уьш бусулба бу бохуш, Ӏарбошка, туркошка, афганчашка дӀалуш. АхӀа, вай и хӀума леладойла яц. И лелийнарш муьлш бу хаийта деза вай. Цундела хьан вена волу стаг ду, маьждигашкахула нохчи лоьхуш лела везаш вац, нохчи маьждигаш чохь леха безаш бац, шайн нохчи вовшахкхеташ, цхьа бух болуш меттиг хила езаш юй вай, яц. ХӀара Басхан боху хӀинца и меттиг ца йоьллуш, маьждиг хӀара иза бохуш, цӀога сеттош. ХӀара санна хӀумаш юй кхузахь йолу. Нохчи шайн вовшахкхета меттиг хила езаш ю, нохчи меттиг. Нохчи ву ша аьлла, цигахь пен дӀабаьлча ду. Ӏарбой уьш хила безаш бац Басханца санна долчу, пен дӀабаьлча эццахь. Уьш боцуш яла меттигаш яц, уьш уллехь боцуш яла меттигаш яц нохчи шайн хӀусам дӀа. Обязательно уллехь цхьа Ӏарбо хила везаш ву. ХӀун ду вай цаьрца? Цхьа хӀума а дац. Но уьш вайна и коча долла гӀерташ, я цунах ца довлийта гӀерташ, эца голаш тӀера царна охьатеачуьра хьал ца гӀовттийта гӀерташ, къахьоьгуш бу-кх уьш. И ду-кх нохчалла. ТӀаккха вай барт хуьлий, вайга пачхьалкх кхоллур ю. Вай бусулби, ца бусулби бохуш ду, бусулба боцчаьрца тӀом бан беза вай, мел дукха пачхьалкхаш тӀом бан безар бу хаьий шуна, мел дукха пачхьалкхаш мостагӀалла лела, хӀунда аьлча лулахь гуьржий бу вай. Вай цаьрца довлий лело дезар ду вай. ХӀунда аьлча молланаш эр ду уьш, кафирш, мунепкъаш. Вайна Магомедца тӀедиллина ду аьлла. Юха догу гӀазкхий бу, юха дагестанцаш муха иштта кхуьссур, украинцаш бу, кхинаш бу. Израиль джихад де бохуш, бохкуш бу уьш. Вай хӀунда деш ду цаьрца? Цундела вай сабар дел, молла, дӀаелла кхера аьлла. Оха тхаьш къастор ду нохчаш, хьанца гергарло лело деза. Хьо йоллал Ӏарбо, ахьа де хьан Ӏарбо махка дӀагӀо, тхуна хьехамаш ма бе аьлла. Вот иштта и хьехам бан нохчий нах беза-кх вайна. ХӀа, юьхь гайта, юьхь гайтина ИбрахӀиме, юьхь гуш, сенна гуш, кхин хӀун ди кхера, хӀума ца дина-кх. Юьхь гайта бохуш, гина-кх, юьхь гина-кх, хӀинца акха борз гайтина бах. ХӀун дийр ду кхе? Кхин пайда боцуш лелар бу-кх. И сурташ чу а кхуьссуш, иштта цхьа юьхь гайтина хьан сурт чу а кхуьссуш, цхьа пайда боцуш лела-кх уьш. И сурташ тӀехь дац цхьа хӀумаш лелош йолу зуда муха хуьлу цхьа? Сурт хьа а оьций, вахьа а дуьллий, цхьа хӀумаш леладо-кх цо, хӀумилгаш лелош йолу зуда юй цхьа. Иза до-кх кхара, иштта хьан сурт, кхечун сурт вахьа а дуьллий, цу тӀехь цхьа кӀурш кегабо кхара. И подключить йой, цхьа кхин хӀума йой, юбка тӀе юхий, осал мел дерг леладо-кх кхара. Хьан сурт гучудаьлча. Мел эхь ду хаьий шу, шу нохчий ю, ас мер дац. Цхьа проблема яц, сурт кеча а дина. Хайп ю-кх иза, негативный яла. Коч, хӀун ду, коч вон ю тӀе а йоьхна, чукхоьссича. Пайхамарс ма лелина коч, массо а Ӏарбош, массо а суннатехь коч лелош ма ю. Эхь ду дуй коч, Афганистане цхьа бачий базий санна, цхьа хӀума тӀе хӀумаш, эхь дала тӀаккха, эхь дала, эхь ду аьлла тӀаккха, коч лела, и ма ду вай дуьйцург. Нагахь санна эхь ца хета тӀаккха, нормально. Только шайна иштта йо, и кучамаш тӀе йо вай. ХӀинца и хьан чукхоьссина гина-кх суна, масийтта гина-кх суна, хьо вуй цхьа иштта цхьа кхера. Шайн юмаш кечйой, хьан сурташ дуй цхьа, хӀумаш тӀе а йоьхна хьуна цхьа. Ну, мел осал пайда боцуш хӀумаш ду уьш. Мел эхь долуш хӀума ду, хӀинца хьан тӀе бехке гӀерташ. Иштта и лела деза кхера. Иштта лела деза кхера. Луш долу сурт ду иза, ну, царна иштта гуш ма дац. ХӀинца иштта хилийта лаьара царна. Пайда боцуш лелаш ма ца хуьлу, ИбрахӀим. Суна хьо ца везара аьлла, со пайда боцуш вала везаш ма вац. ХӀинца суна хьо ца веза, до того пайда боцуш волу-кх со. Цхьа осал хӀумаш леладеш, иштта лела ма ца веза стаг, ца везарх, мух далх, мостагӀалла далх. Хьайн стагал сохранить дан ма деза ахь. Хьайн ца везара аьлла, цунна доцург цӀе кхолла ма ца еза. Бусалба динехь, оцара дуьйцу ца хаза, бусалба динехь мел йолу метод, короче, нормально ю, харцдерг дийца, гӀийбаташ дан, бухтанаш дан, оцу вахана, оцу чохь дуьйцуш бу-кх уьш, бухтанаш, гӀийбат мегаш дац, амма бусалба стагана мегаш дац иза. Кафирин мегаш ду цӀе кхолла, эладита дан, хӀуъу леладан, кхета. Иштта и осал кхетам буй, иза бу-кх иза. А нохчийн къонахчун мегаш дац. Хьо бусалба вала, хьо буддист вала, хьо милла а вала, ша волу къонах вуьсу, нохчийн къонах вуй. До хьуна подстраиваться ца до буддистица, буддист санна хила везий, пушист, пушист санна хила везий бохуш дац. ша верг хуьлу. Нохчалла къонахалла, нохчий къонах боху нохча къастийна къонахалла ю, нохча къастийна, нохчий къонах боху нохча дац, Ӏарбаша цхьаммо къастийна, нохча шаьш и къонахалла, нохчий гӀиллакх боху, и нохча шаьш къастийна ду шен юккъехь хӀума. Цу юккъе цхьа аяташ, хьадисаш, цхьа хӀума оьшуш дац, и нохча шаьш къасточу хенца уьш хьадисаш, аяташ довзуш ца хилла. Царна хӀун дуьйцуш ца хилла. ХӀокху гӀиллакхашца, хӀокху хӀуманца лелар ду вай, нохча шаьш къастийна ду. Вай иштта ца лелахь, вай юкъа меттиг юхар ю. Вай нахана нах хетар дац, я вовший хетар дац вайн. ХӀо хӀара хӀумаш ца леладахь, вай къам ледара хир ду аьлла, нохча шаьш къастийна ду, иштта бен вай лелийла дац шуна аьлла. А вайн тахана юкъа Ӏуьттуш кхин хӀумаш ду. Цундела юкъа меттиг го вайна, гӀиллакх дац, яхь яц, юьхь яц, осал мел домли, сом лахьам вообще пайда боцуш делар. Ахь кхин жима совлахь, кхин пайда боцуш валла реза ву. Ахь кхин лахьам, таг юьйр ву цо-м, ша санна нохчий. ХӀун удийр ду? Буле, ма веги, яри. Так, спикерш хьабаьхка вай, спикерш. Бусалба дин чуьрнаг дуьйцуш хасса яца. Иштта нохча хӀуманна тӀе бехлуш бан, самукъа долуш бац. Шайн буьйхал дӀагайча парики бов. Мотта дона аьлча, Ӏадийш нохча дазина ду. ХӀетте аьшпаш юьтуш ю, как обычно, бусалба динехь. ХӀунда аьлча совершеннолетний лору бохуш. Бусалба динехь совершеннолетний дан а дац. ХӀара дов со Ӏехо гӀерташ воху, пайхамар боху стеган аз ву, нехан дайша бай а бой, церан дӀадуьгуш хилла долу бераш дац, цаьрга применять метод. Чо баьлла болу кенташ, кортош боху, чо балаза беш. Цуьнга ладугӀуш, интересно ю. Хьуно телеграм чу кхосса мегар долуш нахана хаьттича. Цо бахьа ша. Масийтта бӀаьртаг лазийнарг араваьккхина ша с поля боя. Беллаш гора хӀара. Йо, иштта. Цхьана тӀоьрмиг чохь корта бара бан бисина, и корта хьаэцар, корта буй тега. ХӀора дийна йогар тахана кхин дац, гӀазкхийн цӀа нах хир йолуш яц. Нохчий дуккха нах хир йоцу хӀумаш яр. Кхин дац. Абула боху корта вара. Ала йиш яц нохчий чохь. ХӀара тӀом тхуна оьшуш бац, хӀунда аьлча бах мел нохчий кӀентий бойуш ма бу. Сагатдахь, ца дахь, нохчий кӀентий бойуш ма бу, лаахь, ца лаахь. Цхьаболу нах даржехь беш, собарехь беш цига боьлхуш бац. Уьш Рамзанца богӀуьйтур болуш бац, но церан меттана кхийсаш бу дахьуьш цхьа нохчий бераш ма дай. Хьоьца нохчий бераш хӀуманна сагатдеш, сабар делла, тӀом тхуна ца оьшу ала арадовла йиш йолуш дац-кх вай. И бакъо яц-кх вай, доккхур дац. И вай мел ца олу, иштта нохчий кӀентий бойуш ду иштта. Мича кхача гӀерташ ду вай? Бакъо яц-кх вай. Зато маьждигехь хӀунда вац, эццахь хӀунда вац? Маьждигехь хилчарна дӀадоьрзуш бу, цхьа нах бойуш, меженаш ю. Инвалидаш хуьлуш. КӀелхкаш ду. Сире иштта дӀахьежий, цхьаммо ца аьлла кхуза Европехь цхьа, вай хӀунда хьежадо? Иззаш уьш ма ю вай дайш. Маьждигехь, маьждигехь дичарна Европехь дӀадоьрзуш ду, маьждигаш дичарна вай. Вай дийца хӀума доцуш ду вай. Вай нохчий хӀума ду-кх вай дийца деза. Ас бахьанца кхин шаре далахь ду-кх нохчий кӀентий лийр бу. Вай кхин дац зударий арабевлла, я цхьа хӀума дац, цхьа маьждигаш деш, маьждигаш деш. Даима маьждиг ду-кх гойтуш телевизор чохь кхиниг. Беллой бу-кх уьш, конкретно и хууш ма дайца уьш. Марша вогӀу болаш. ГӀазкхи беллой бу, конкретно ФСБ я, церан беллой бу. Ветеран, кхин царна мича вуй хьо, адрес кхуза дуй ма ала. Ямартло кӀийлош ю, нах ма Дера ю, таг яц. Ларвала веза хьал кхана. Вай дуьйцу хӀун ду ца хаьа кхана. Кхана и хӀун ду ца хаьа кхана. Адрес хьалкхийла поворот юкъ вай. Всё. А со минца дехьа воккхуш ву, дехьа воккхуш ву со уже. Лагерь дӀа олуш ю. Кехат дена уже, кест дехьа воккхуш ву. Артист. Эр дац цунда, ямартло ю кхара. Кисан сом даьккха са вукх ду кхана. Цунна тӀехь сом даьккха, нош юха цунах цхьа машен а эцна хехка луш. Со бахьана долуш хӀокхеран шайн аьтто хилла, байс. Ош иштта лелар йош ма, ош по жизни иштта делла, иштта цхьана таган тӀехь сом доккхуш шу ма дохьийс. Вай цӀахь даржехь йолу хӀумаш юккъеш муха результаташ? Нохчий бераш ду иза, зудбераш, къонахош тӀехь. Результаташ йина, Ӏедде яьккхина. Резиденци еш йина. Ойла йиш, цхьа мел йолу ойла йиш хьалаьцна. Цига вала бажалла лиш йоцуш, цига гонахьа керташ тоьхна. Дуьне дууш бу-кх уьш, нохчий кӀентий кӀел а кхиссина, цига уьш дӀа а кхехьийтина, байа а байина. Цу тӀехь аьтто а хилла, байс, и дисина адам вахьа а таӀийна. Ва, конечно, хьо, со милли вевина, цунах эц, шен аьтто бийр бу-кх цо, цунах сом хьа а эцна, лелар ву-кх, шен доьзал кхобур бу цо, шен дезаг дийр ду цо, дийр ду дера эц нахана. Дац, Аллахьа, цу тӀе шеташ тоьхна. А вуьш цунна лур ма дац ахча. Но, шен нохчалла дуьйцуш верг, лардеш верг вийча лур ду ахча. Йо, нохчалла мунафикъ. А харца ша нохчи ю бохуш, ша лелаш йолу газет цо. И ямартло йийр ю-кх. Юха яхка луш лелар ю-кх. Ша цхьа таг ю бохуш дац. Ша цхьаьна цхьаъ дира ша бохуш дац. О, виндеттина туьйхира ма олу кхе цхьа. Иштта лелар ю-кх уьш, цунна цӀий даийтарий, очкеш тӀедоьхна лелаш вуй. Мел осал борш доцу хӀумаш ду хаьий шуна. Хьуна цӀий дакъаделлий, очкеш дӀа хьуна ца тоха. Цу бусалба дин чуьра. Мила ву ца хаьий, шаьш баьхьаш болу нах бац, цунга очкеш дӀадаха бохуш. Ша мила ву ца хаьий, ваьхьаш волу стаг вари, цунга очкеш дӀа. Ва цо дӀадаьхча хӀун дан воллу, кхин хӀун ала вара, цо дӀадехи. ХӀун ала воллу кхидӀа? Ва цхьа воккха стаг вац, цхьа борш хила ца веза, цхьа жимма муни. Иштта нана юкъа иштта пайда боцуш лела те? Аса кхетийта, нохчалла дайша, нохчалла дайша кхетам бу бусалба дин, бусалба дин. Цундела ара даржехь йолу вара, Ӏедал хӀумаш иштта и нохчий кӀентий буй, зудберш санна тӀехь результат шина дӀанисбина. ГӀаскхаш бина ма бу церан аьтто. Уьш бацара, церан цхьа а хӀума хир ма яцара. Гуш ма бу вайна, нах хӀумма хилла нах ма бац уьш хьалха. Я школехь деш да бац. Тахана эцчу бождечу цхьа ши таргӀа а тесна, кхо котам кхобуш Ӏаш хир бу, шен котамо хӀуъа ца до те бохуш. ХӀунда аьлча цхьа а даннаш йолуш нах бац уьш, я школехь деш, я Россия лелла нах бац вай тахана буьйцуш. Мича аят чохь ду боху, представь, аят чохь ду. Я Кадырове гонахьа берш цхьа а лелла нах ма бац уьш. Я тахана гӀаскхи мотт хууш бац уьш. Просто царна хӀара нохчий кӀентий буй, хӀара нохчий маршо некъ болу нохчий кӀентий нисбелла, царна тӀехь результат динарг церан. Цундела эцу наха я ойла йисте вала, я пруд болу меттехь пруд дола баьккхина бу шуна, церан ойла йисте ясъяла, изий дола яьккхина, нах бежина лан меттиг яц шуна. Ву цара ца деш хӀума дац. И ойла йисте меллиг церан карахь ю. Ас баьй, цхьа пруд болу меттиг дола яьхна ю-кх цара. Любой меттера прудшка хьовсийша, мичахь ду, дола даьхна. Кхин ду-кх и прудш. Любой кхин цхьа меттиг, хӀун йолу меттиг хьажа дола яьккхина хьуна. И батт хехкиш ма яра цунна иза Къуръан чу. А велла аса лицемер мила гойту хьуна. Нохчалла яц лицемерий, мунафикал бохуш. Катать вийр ма варий. Да, будто в точку аьлла хӀума дара хьуна и цигахь. Ас ца боху, кхеран Аллахо боху хӀорш лицемераш ю, как раз таки. Сайгара дуьйцуш, со ма вац, и хӀара син вахийна, и мунафикал ю. Ас сайгара ца дуьйцу, как раз, ас аккаунт раскрученный, да? Цундела. Чуьш. Аллахо хьан пайхамаро хӀун боху хаьий хьуна? Плюс дневной. Кхаа нана хьехочун олу, ой, ой, собар де. Хьо шу пайхамар бохуш, шнез во уггар даккхийчу хенахь, къа ду аьлла шуьга. Ну, раскрутить те ца жим, вообще баша. Балбайт ма беза. А соьга ваш бохуш. Когда-то надо, блин. Представь, да? Шайн пайхамар, шайн Аллахо еш, шныриш, яц суьйли. Соьга дин къобал ца да, хьан головка боккхур бу шаьш. Боккхур бу. Губами. Оха нахана гойона хӀара нохчалла дуьйцуш нах ца хилла. Да, хӀун ду ца кхета, ца кхета. И важный дуй ца хаьа. Дийр долуш долу адам дац. И цуьнан и нохчалла боху хӀума дуй, цуьнан и хӀун ду, ца кхета кхуш, цуьнан смысл, и дахар вай дайша цунца баьхна ма бай, хӀунда аьлча любой чуьнга вызов принять. ГӀазкхи чу баьхкина дуккха хан яц цу ма дац, цара Ӏарбой хӀумаш дойуш ца хилла, хӀунда аьлча Ӏарбой хӀумаш ца Ӏийна дац вай. И дин дойуш ца, цхьа моллаш цхьа хӀумаш хабарш юьтуш, питаш юьтуш лелийна вайна. Вай дай Сен тӀе тевжина боккхуш бу И Магомеда лелийна и зудбераш иштта далош, вовшах чу йойтуш, схьа йойтуш. Как раз таки вай шу дин дуй, и мела буьйхина ду шу террористаш, и моллаш чу йойтуш, цуьлий махкара, цхьа междоусобица шуна дӀадоьду. Иза вай лелош ца хилла. На что ссылаясь боккхуш бу ахь? Дукха болу нахана хӀара нохчалла хӀун ду ца хаьа? Пайхамар хьадис хьадешийтина хьажал, хӀокху дуьйцуьйтуш дац. ХӀокху пайхамар хьадис тӀе тевжина, хьо дин чуьра араваьлла, хьо пайхамар дуьйцуш вала, хӀокху ду. Тем более, нахе вай хӀокху религи бехке ю. Ма тиш хьал ду, вай хӀума муха бехдина? Это нохчалла хӀума. Вай кхин полный бумерангом юхадерзор ду. Вукхара уьш вахте, ну, просто так хӀокхаьрца вовшах сингаттам сов болу. ТӀекхаьчча дӀа и можно кхин шу ловзор йолуш яц, шун иццехь полици тӀаьхьа мел лела гуш ду, сингаттам шега саццал воккху. Юххул ас баре. Гезри аьлла, и сацо вер. ДӀахьовзор ю шу. Хьажо йиш йолуш я Ӏад дитина ю шу. Юхь гайта, юхь гайта, цо юха цунна цхьа хӀумаш рисовать деш, кхуьмаш деш. Цхьа хьо кхоьруш ву юхь гайта, хьо вахь юхь гайта. Юхь гайта цо, юхь эцна тӀе хӀумаш хьоькхуш, схьахьоькхуш цунна юхь тӀе иштта. ХӀинца дуьйна шаьш боху шаьш, пайда боцуш дехбийла. Камера хьалала те. Мел осала яс хӀумаш. Мине, ву со хӀокху тайпана ву. Юхь гайта ша дӀавогӀур ву, бусалба дин тӀе тойжан, хӀокху хьадисаш тӀе тойжан, хьан корта баккха вал оле, со таг вац хьуна, хьуна возможность ца лахь. Дуй хьуна цхьа юхь тӀе пайда. Ша дӀайогӀур ю бохуш, къамел вай, хьа ца йогӀуш, вызов хьакховде, пожалуйста. Осалмаш, кхидӀа осал лела йолу кхара газет. Прямой эфире. Камера латин, ас сан тӀе вай, хьо со вол меттиг вай, хьо со нах хьовш. Дудас бохуш, 30%. Вай, набрать вай, балвай вай, доккху вай, 30%. Нормально, нохчи кхетам буш. Но и ша бан безар буш бу. 5% хир бу нохчи кхетам буш, дог буш, да. Но ваш 25% это иш ба, набирать ба, къахьега деза. Остальное сброд ма дар, дӀаюьйцур ю, Дудас ма алар. Вайн цу нохчи бара 100% паспорт нохчи дала нах бац. Кхеташ дац, шу ю нохчи ву 100% вай гражданин Чечни ву аьлла паспорт 100% дала 100% нах ма бац. Гуш ма ю геза. Бусалба динца бала болуш цхьа нохчи вац, ма аллара, дала дезар ду вай. Шу тхо дайша мел долу хӀуманна тӀекхийда дуьйдалча арадойла ду, тхогӀан гӀуккха дац. А мел йолу моллана хӀун бос дала деза? Третья категория моллана, хӀунда аьлча нохчи ву аьлла, цуьнан паспорт ваьлла, дац, цо цхьа нохчо ца дийцина. Наоборот, и нохчо дӀаяккха яьлча, къахьегна, и молла, и хьуьжехь, ег маьждигехь, ег мел ег. Цуьнан третья категория паспорт нохчи вац. Цо нохчалла хьехам беш, цхьа хӀума ца дина. Наркоманаш, алкоголь, и Ӏарбой чу етташ хилла, цунна хӀунда луш ду нохчи паспорт? Шичин маркхетар буя гӀиллакх ду, дӀадаккха деза боху. Шу ца кхойчу меттиг гайтиш тхуна, шу мича ца кхойдан тхо. Полный бакъо Ӏелла кхаш тхуна, хӀо динан тхойн луъаг дан. Ну, бакъда дийча, оха чу чохь доцург ца туьйцу как раз таки, в отличие от вас, ублюдков. Шу гӀоранчуьра аьлча хьала долуш, хьажа, хӀара хӀу ю, тафсираш, хӀара хӀу ю. Хьадисаш ду, шорш хӀу ю, хьара мила ю, шу хӀара ю, хӀара пайхамар бохуш, дӀагойтуш ду. А шу чу дайша нанош тӀехь доцург дуьйцу, шу твариш. Тагана яц чу Ӏумар бин Хаттаб боху мудак. И къамелан са бух бу. Нела зударий хьалавечу цара наложница беш, царна букъ боху хӀума еш, накхош гуш, иштта лелийтинарг яц стаг. Пайхамара зударий арахойш, бода а вуьйцу, цаьрга мохь битинарг яц стаг, тхуна хьо гуш йом бохуш. Это таг шу Ӏумар бин Хаттаб яц, шу цхьа а яц. Просто цхьа вай тоже вай общество, ма иштта паразитировать, да, и нех паччахь. Нийса ризкъ бу ту, хаза нех санна нийса хӀума дуй. Нех шайн дӀахӀоттийна тешнабехк бала, кхин хӀума яц уьш, тешнабехк боху. Шаьш, например, шаьш паччахьалкхе вий, Кхер пайхамаре суннат ма дуй, кхер пайхамар хӀун дина, шена лема гина, дӀаяьлла хӀума пайхамар, буьйху хӀума ю. Короче, бала яьлла, массам бохуш, лела, доверие вон, корта баккхитан, корта баккхитан, вах пайхамар. Тахана и Представь, шена лема гина, и ма ду кхер. Масса разойтись дина, Европе цӀа бохуш, Рамзан, хьуна хьайн ден хӀун яздина хила. Рамзан тоже недалёк от своего папаши, придурок, как свой папаша бохуш. ХӀумаш дӀа, совещание, спецслужбаши, цхьа иштта, это ж хӀокхарна мегаш ду. Государственный, иштта ша бусалба дин дуьйцуш, и молланаш. Иштта вогӀур вац кхуза. Ямартло, я магийна бу, буьйсан бешам бохуш, нах байъа ма бохуш, юхе пайхамар, иза хьадис ду. 146-я глава, нападение на спящих многобожников, вследствие чего поражение детей и женщин. 3012 сахих хьадис. Однажды в Аббеле, в Адане, проходящего мимо меня пророка, спросили: «О посланник Аллаха, допустимо ли нападать на спящих многобожников, вследствие чего могут пострадать её дети и женщины?» На что он ответил: «Они принадлежат к их числу». Лицемер яс мел йолу ма воспользоваться дан дуй? Цхьа нах цӀий Ӏенийна, хӀума а дина, и дӀанисдинчийн мел йолу яс хӀума лицемер ара ю. Хала долчийн и къонахош дӀакхоьхьу. И адамал яц, цхьа къинхетам. Но и къонахой беза шу Ӏаттахьара, хӀара хилахь, важа хилахь, вай нормально ма дара. Гуту, суна хетарехь, гуттар дер дац нормально. Мича ду нормально? Дац дер. И доцу караванаш тӀехь цаьрга хьайо, Локомотив дӀакхоьхьуш берш цхьа нах хуьлу. И Локомотив цхьаъ хуьлу или шиъ хуьлу паровоз. Но цунна тӀехь тесна вагонаш 50 хуьлу, 60 хуьлу яра. Вай нефть арадаккхар дийцира, 60 тонн чуьйоьцу вагон, 60 вагон. 70 вагон хилар. И хьалха цхьа Локомотив или ши Локомотив хилар. Ша йолу признак, и Локомотив ницкъ болуш хир ю, ницкъ ца хилахь, кхин цхьаъ тӀехь. Малико тӀе шуьга некъ кхетий, хьайо. Пещери чу чула жовто. Ша цхьаьна и ца гай. Йо, чу-чу эд хьаеана хадишта, юкки келе. Жовхъ яц, мича ю цо, тӀе тӀайдан со. Ӏуьйдар ву де. Со яьлла хилар ю. ДӀакхоьхьучун, цо ийзош ма. ХӀара до тӀехьа тӀе тасел, дӀаоьхуш. Адам ма тупой хилла хилли цига цу гӀенахь. ХӀара къам дӀакхехьа цхьа нах хуьлу, уьш тӀехьа тасел. Вай тупой ца хилча, хӀокхунна гладоьш лелар вуй, хӀокхунна хьатта муьйлуш, хӀокхунна шечаш юуш, хӀокхо ламаз эцна хиъ кхуьйсуш. Лета а леташ, и дӀа муьйлуш. Цхьа ца хуьлу, мел лекъ иза вордан хаа гӀерташ дац. Йо, цхьа таг дӀаийзош ма ву и къам. И Ӏовдал хеташ, хитрит деш, бела а боьлуш, цунах баша а ца беш. Иштта, и хӀума хилла вайх. Буту. Цунна уллехь хӀоьттина накъост, делахь со нохчи волу хӀарам, ша нохчи ву ваьлла, нохчо дӀакхоьхьуш ма ву. Со ма ву нохчи, уллехь хӀоттий со, ра, не, зачем? И хила вай яги, цунна кхоьхьуьйтур ду вай, Ӏовдал ма дац. А вай иштта хитро чекхдевр ма ду вай. Нормально, тӀаккха буту, зачем? Арвал уллехь хӀоьттина. Рисковать дан, хало хьега. Руслан, Руслан, Дела реза шуна а хийла. Шу дуй хуу дера, майра догӀун тхо, шу тхо букъ тӀехь доцур хилча, тхо дахьар дац, шуна иштта майра къамел дан. Вайна хаьа шуна шу дуй. Дистхила йиш йоцуш дуй хаьа. Маьршо йоций хаьа. Но аса кхайга даим олуш дерг цхьа хӀума ду. И къам маьрша далахь, хӀокху чохь бистхилчарах шуна иза къомах моз тарлур ду аьлла. Цара эр ду шуьга аьлча, аша бага гӀаттича, юьхь дуьхьал шуна шеташ ечу, шу къомо ца леладахь, со таг вац шуна. И къам цкъа маьрша далийта, цаьрга хӀара хӀума ма-дарра дӀакхаьччул тӀаьхьа, хӀокху хӀуманах уьш кхеттачул тӀаьхьа, аса дийцинчунна хӀокху чохь бистхилчарах шуна моз тарлур ду шуна. Хьан нохчийчохь латта бо, хӀунда аьлча вай нохчий нах доцу дела. ТӀаккха вай яа эцна суьйлаш цара нах итт бо, юха вайна нохчий боьхуш нах итт бо, аса суьйли ца буьйцу, нохчий нах итт бо, суьйли чу нохчий чу вала вай, хӀунда аьлча хьан вахьа. Вай цаьрца сом доккхуш, вай нохчий цӀе бехкеш сом дан. Сабар дел нохчо цхьа а таг ма валаве, вайна оьшуш яц хӀара базар. Вай цӀе бехкеш ю ца бах цхьаммо. ХӀа, бусулба динехь мегаш ма ду. Керст вадо мегаш ма ду. Ма вадвей вай, вай Цу хенахь бехаш хилла болу чарна хӀун бехк буьллур бу уьш Ӏехабеллера аьлла, 21 векехь ша долу хӀума шена хьа а диллина, деша йиш хилча, и кӀай ду, Ӏаьржа ду, къасто йиш хилча, школа яьккхина хилча, институт яьккхина хилча. Всё равно дац. ХӀан-хӀа, и лела дац, и жуьгташ яздина хир ду бохуш, лелаш берш бац. И нах бала бош бара, Багаудинара, Хаттабара. ХӀара хӀуй вара, Халимов вара, эцу нохчий къоман бала бо. Марш войла, Вандета, Вандета, суьга вопрос ю, цхьа вопрос. Яндарбе вед да ван, катя вахта. Леле, марш войла, марш войла, вистхило, вистхило. ДӀавоьрш ма яц. Эли Милвар, я помню, был пацан с ником Эли. У него, он тоже был Самим двигался. Он был у нас в трансляциях ещё Пармата. Что с ним случилось? Где он находится? Давно просто его не вижу. Дела, Мулана говорит, если он Ну, сейчас я, может, я отправлю скриншот TikTok аккаунта, может, вспомню. ЛД Дишни уйти. Ха, ха, ха. Да, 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 да. Дуьйш ву инца цхьа экзамен шен, дуьйш ву, толш ву. Точно? Точно экзамен, точно экзамен. Просто у меня видео есть с ним. Ну, хочешь, я тебе скину? Порадую тебя немного. Кстати, нохчи ма вуй, да? Сейчас я видео скину. Он же чеченец? Сабар дела, немного. Аса хьо цхьа нехан сакхташ лечу, нехан сакхташ суна тӀехула дӀадогӀу. ХӀокху вай юьйцуш пайхамар боху, стега аз ю. Со нехан сакхташ дуьйцуш лелаш вац, в отличие от вас. Суна кӀезиг бу кху чу вогӀуш, хьайна гӀо сакхташ делахь, со хӀокху чохь пайхамар боху газа, и дӀайовзуьйтуш ву. Нохчашна а, гӀалгӀашна а, и мел йоккха газа хилла. Со до нехан цхьа проблемаш, нехан бытовой хӀумаш, уьш дуьйцуш вац. Швайца дийцина да. Ас цундела хьо санна волу стаг къобал ца во, ца гӀучеран хьо цхьаъ хила олу. Хьо кхийтарий? Хьо вуй нохчи? Сабар, сабар, Хьо вуй нохчи боху ас, сабар. Хьо вуй нохчи? Со нохчи ву, но только ты про видео для начала, пожалуйста. Ас боху, газен, ас боху, газен. Нохчи нехан сакхташ дуьйцуш лелий те? Видео посмотри, как, блядь, этот чувак может быть чеченцем. У меня все данные есть. До тебя ещё мне руки доберутся, не бойся. Блядь, блядь, боху, хьан ерзан стегаз. Машалла, блядь, ала, олуш ду, а вуьшта аьлча, кхо ду. Хьо стегаз бусалба дин тӀе хӀоттийна яц кхуза? Хьо яц нохчи я гӀалгӀи, шнир хьо майрал кхета. Суна нехан сакхташ аш шуьга юха даккха бу, суна кӀезиг бала бу. Абсолютно не колышет. Со нехан сакхташ дийца веана вац кхуза. Со шу пайхамар боху стегазий, цо лелийнарг дийца веана ву чу. Шу пайхамар таг йоций дӀахаийта. Сайчан, нехчан, шу пайхамар стегаз, шу пайхамарс мел лелийна харцо бехало дуьнен дӀайовза. Со кхузахь адамаш дийца веана вац, со пайхамар боху газа дийца веана ву. Адамаш хӀун дан дуьйцуш ду хьо, хьан пайхамар ван тел бийт дӀажа? Нана боху бийт тел дӀайохна, 1400 лет цо назад тел боху бийт динций бали бе лаьтташ бу шу пайхамар боху говно яц цо. Хьо кхийтарий? Цо нехан сакхташ, хьо чӀогӀа кӀезиг сакхташ долуш регӀун шнирин цхьа кего яц. Айло хьай куьйга, иштта хьай куьйга я голосовать деш. Говнюк. Цундела цо бохург да, иштта тӀехь дац. Цундела иштта Яндарбиев. Хьан йогӀуш бай, шай пайхамар, шу пайхамар цӀанлурий, хьо чохь меллиг дӀаяьлла хӀума хилчи. Шу пайхамарал дӀаяьлла хӀума хир яц цунна хьо чохь, хӀора ша берш хьо чохь мел волчун сакхташ ховш тоьхчи, шу пайхамар боху стегазо лелийнарг лелийна цхьаъ хир вац хьуна хьо чохь. Ас чӀагӀо йо хьуна. Хьо дуьнен тӀехь мел долу адамо лелийнарг хьовш тоьхчи, шу пайхамар боху гнида яц. Цо лелийнарг вообще лелийна адам хир дац цунна. Говнюки шаьш майрал. До меня ты доберёшься, до своих микроскопических шаров доберёшься. Опущенный муджахид. Короче, жихачка, бух тӀеоьзла маш деш. Диверсионный хӀуманаш лелоша, кефирский Масхадов Ӏедал лаьцна цунна дуьхьал. ДӀа оьхуш, короче, цаьрга. Ой, бойся, бойся, ой, хӀинца эгош хӀинца тховса дӀа мича вужар ву те? Подвал чу вужар ву тховса, хӀинца дӀавижа вац со, хӀинца ваьхна кхеравелла. ХӀинца кхоьруш хӀун дийр ду те? Аз за дуьхьа бан бакъдерг, коган толчуш тера. Стега аз ма, молли аз дина хьайна сон хӀокху. Дера ма йолу шу елла, ма нереальное положение ю шен. Нехан шайн дин цӀандан, нехан сакхташ дийца дезаш далахь, нереальное положение ю шу дин. Тем более, хьо санна йолу газа тӀе хӀуттуш йолу дин дац, цу динехь хир ву вацара со цкъа а. И дин бакъ далахь лелор дацара, ткъа шу геза чохь йолу дин дуй. ХӀинца хӀара бакъ ала бакъ ду, хӀара бусалба дин. Шу стеган эзар чу чохь ю аьлла, и дин лело эхь хетар дара суна. И ма хаьа суна, и бакъ далахь лелор дацара-кх аса шу бахьанехь. А бакъ доцу-м хи чуьра пхьегӀаш нах хууш ду хӀара уже. ГӀаскхи, нийса бакъ а хилийта оцу ша йолу ситуаци. Шадерг дина-кх, шадерг дуй. Баьвс барк, ИбрахӀим, ялх юхучу кху вай, нохчий, миччанхьа дин долу, дин даржо гӀо дан гӀур ду. Тхуна гӀо дан бохур бу бохуш, хӀара терроризм ма ю кху боху. Тхуна вайна хьан гӀо дан бохуш берш террористаш бара-кх хьан оьхуш. Цундела Нохчийчохь терроризм ю, гнездо террор. Ахка тхо нохчий гӀур бу дин даржо гӀо дан миччанхьа, цундела Сирия дӀахьахха. Яндарбиевс дийцина дела дуй, дӀа ма Ӏежийна ву кхара. Яндарбиевс ма ца аьлла, вай пачхьалкх хуьлуьйту ма ца аьлла. Цундела Европехь болчара ма ца аьлла, цхьаммо аьллера аьлла, цхьа вистхилла ша. Яндарбиев юьту ца гуьйцуш Ӏаш ю кхузахь йолу хӀумаш юй. Цунна уллера гонехь хилла хӀумаш ю кхузахь еш. Йойтта хьаяьккхина дуй. Вай нохчий миччанхьа дуьнен дин даржо гӀо дан гӀур хӀун ю ахь юьйцург нохчий? Бойса тов. Вай иза хуьлу-кх вай. Шу 2 миллиард умматан нир оьхар ю-кх со, соьга бойса ца долучу. Со кхера ца волуш. Шу 2 миллиард уммат да? Полный нир оьхар ю-кх шу. Дукха нир оьхар ю-кх шу со кхеро гӀерташ. Ве велур ву, но кхерашуьга валур вац, уже дӀадаьлла. Со Аллахе дӀабаьшшаг ву. Это, тӀаккха хӀунда ца шуна со шайх кхуьйрур вац. Аллахьан тӀе дӀаделлиг ма ву со. Бедда Ӏодалш. Цигахь и указ деш, Ӏийнол, и джихад. И шай Аллах бохуш нириг, позу а хӀитти, массара а хаза дуӀа а дай, со сацве ала. Это же полностью. Ва Аллаха, ва Аллахушка, сацвахьара бохуш, ялх массо а 2 миллиард. Бохуш, и къамел деш, и что это всё закончится крахом бохуш. Къамел деш волу саг вуй, то есть Аллахьа хӀунда не лучше Нуьцкъ болуш хӀу ца бара ша? Там закон Божий, Слово Божие установить, короче, который всё создал, он лучше знает. Окей, давай, да ма ца де ахьа и тӀаккха установить. Хьайн гураш хир буй, цигахь ялсаман юй, шадерг хууш, хьан муха вада? Окей, вахана хьо, короче, цхьа жима ахча выбить дан. ГӀазотчан ахча выбить дан вахана хьо. Катаре, там, кхечанхьа. Там, Европе воьду хьо, Катаре воьду, Турце воьду хьо. Окей, вахара хьо, вахана. Вахана, хӀинца хьан дай ахча а даш, хьан вола, хьан цӀа вола. Ван ма ца ве, что-то Катаре дӀа а летта, ма Ӏийна. ХӀинца памперс чуьра хьалабевлла болу цхьа нах бац, уьш массо а цӀогун кӀел токаш етташ, массо а бехке меттигаш токаш етташ, зачисткаш массо а дӀабуьгуш, цӀерачаьргара юха копейкаш йохуш, оцу гӀаскхаша йолу хьан чу бехкаш зачисткан деши шайга леча а еш, дӀакхоьхьуш, чохь цхьа жимма а ценна бу. ХӀорш дӀа а яхана цхьана Ӏаш ю. Шадерг Аллахьан дин гураш, албуракаш, шайга цигахь ворхӀалгӀа сигала уьш юй хууш, цхьана дӀа а йоьди, короче, дӀаловчу хӀорш. Цхьаъ Турце дӀайоди дӀаловчу, вуьш дӀа а йоди, Баку дӀаловчу, вуьш, короче, вообще Христос волчуьнга дӀа а боди, Европе дӀаловчу. ХӀара Катаре вуьйда дӀавахана, цигахь Баку дӀалечи. Де кӀирш яхь, Шеман тӀехь йолу цӀе лелош хилла, мел яхь, хьагуллел мел йолу яс шу. ДӀа а ца кхетий. КӀирш яхь. Юкъадиллина долу хӀуманна теме чохь къамел ца деш, на личности переходить деш, хӀара мила вуй, оцуьнгара и даьллий, вукхунгара важа даьллий. Зачем это нужно копаться в личной жизни каждого человека? Метта юкъайиллина кхетам бу. Ӏарбой кхетам. И бу буьйцург, зачем вам это надо копаться в личности? ХӀан, хӀинца ша вега хӀара дуьйцург дӀавела. Ну, хӀара хӀума тахана доступно, кхидолу къаьмнашна ду. Кхана Ӏуьйре оцу къаьмнашна хьалха йоьӀаш хир ма ду шу. ХӀара нахала даьллачул тӀаьхьа. Ойла хӀунда ца йо шу цу маттах? ЖамаӀатчикаш юй, хьагуллел цигахь. Джихад дан деза, вай хӀара иза важа. Яндарбиев, орцӀел ара тӀом бан беза, джихад дан деза баьхна волу хьо. АллахӀа гӀо дийр долуш ду вайн, шен лайшна гӀо до бохуш, юха. Даим олуш ду-кх ас, шуьгахь хӀун бала бу теша, Ӏарбоша лелийнарг тӀе а лаьцна, оцунах дац. ЮьхьӀаьржа хир. Нах ахь арабаьхха, уже хӀокхераш боьхам шу кхера сом ца ло. А эц берашна хӀун ду ахь арадаьхна, дойуш хьийзош? Эц халкъана хӀун ду арадаьккхина долу? ХӀорш боьхамаш хилла. Хьо юкъ боьхам, хьо хилла кхин дар бан, боьхам, хьо хилла, эц халкъана хьалха жоп дала дезаш ма ду шу нах. Хьо ямарт вайна и пачхьалкх ца кхоллийта, хьо ю боьхам хилла. Азо, хӀинца тӀехӀоьттина болу ницкъ буй, хӀокху спонсор программа. И гӀазкхий йистхурболчу хӀокху герийла мир яц, тӀехьовсуш бу. ХӀорш цхьаъ лехча карош хир яц шуна цу дин тӀе хӀуттуш. Цхьаъ. Багара шеташ ваьхча тахана хӀорш лелаш ши, уьш цхьаъ лехча карош хир яц. ХӀара-м юханехьа ца йовлийта, хӀара-м боьхам шу аьлла аьтта ду суна. ХӀунда аьлча со волчу масийтта кӀант вера, первый тӀем тӀехь вожа, шолгӀа тӀем тӀехь. Цхьа а агӀо яц тхайна, гӀо дан хила, цхьа а сом хила агӀо ю, дера яц. Суна ваттар хьокху, со ву кхаьра кинут вина. Со ма доцуш ву шуна. Къа дац эца берий. Ара а даьхкаш. Вай хӀара хӀумаш гина дацара, дойуш дацара, сар дуьйцур дацара. ХӀара Катаре дӀайода важа вукхана, йода важа Европе хьаеана ю 25 шо хьалха. Хьо Франция дӀавогӀу, хьо Германия вогӀу, Австрия вогӀу, я Америка вогӀу. Я I'm Muslim бохуш лелаш вогӀу. Таханлерчу дийнахь оцу къаьмнашна доступный ду хӀара шайн маттахь, шайна доступный долчу матте перевод дина и хьовса. Шайн зударшна тӀекхийдар ахь къобалдеш делахь, шайн царний цхьа а юкъаметтиг леладан хьан йиш йоцуш, айча оцу чохь хьо къобалдеш велахь, оцу наха хьо хӀун аьлла тӀелаца везаш ву, оцу наха хьо хӀун аьлла хьоьца юкъаметтиг лело езаш ю? ТӀаккха хьуна дап аьлла дац, ша долу кехат хьоьгара хьа а даьккхина, букъ тӀе кехат тоьхна хьо цӀа хьажийча, церан хӀун бехк бу? ХӀинца паччахьалкхе яц. Самое важное, кху дуьнено признать байта, цхьа юкъаметтиг лелайта, серьёзно хетийта. Самое важное, Проповедчикахь дӀадуьйцуш Ӏаш ду самая миролюбивая религия, хӀунех дина, минех дина. Хьадоьлла, 9-я сура, 29-й аят. Хьадоьлла, 9-я сура, 5-й аят. Хьадоьлла, 9-я сура, 3-й аят. ХӀинца любой французо, австрийцо, немецо, американецо и дӀадешначул тӀаьхьа, какими глазами этот человек будет смотреть на вас? Ойла йина оцу хӀуманна. Короче, при любой ситуации, вообще самое важное в государстве показать, кто в доме хозяин. А вот это вот правительство, вот это руководство государственного вот этого аппарата, да, он должен отвечать за всё, то есть он должен создать систему правоохранительных органов, там, спецслужбы. Ну, и полностью в любое время как бы должны готовы порядок навести. Вот иза ду цигахь важно, так, даже не настолько, короче, цхьа государственный дин дойуш вац. Например, вот, Саудовская Аравия, цигахь а даже Будулаев Дела мостагӀий бу хӀорш, хӀунех дина, минех дина бохуш, и къамел дечу хенахь диссонанс яра сан коьртачу. Вай Дела мостагӀий муха хуьлу, царна рицкъ латтош верг и вац. Уьш дуьнен чохь хьенан букъанца бехаш бу. Церан аьттонаш хуьлу, таронаш хуьлу, технологишна уьш тӀеӀакхуьлу, массо а хӀума ду церан. И царна шадерг латтош верг мила ву церан? Уьш шен мостагӀий болуш Дала уьш муха кхиабо оцу тайпа бохуш дац, ойланаш хилла-кх сан жима со бер долчу хенахь ши тайпа. ХӀорш тахана къанбелла нах бу-кх, Делан мостагӀий ма ю уьш бохуш лелаш. Вот именно и ца хилийта, иза ца хилийта ду цигахь мел леладинарг. Вот всё именно было направлено на это. Чтобы ты был и полевой командир, коьртачунна муха тарло и понятие Делан мостагӀа? Вот массо а хӀуманна да волуш волу Дела, цуьнан мостагӀа муха хир ву вообще? Это то же самое, что хӀинца ас табуретка дина, со плотник ву. И вот сказать, что эта табуретка мой враг, ас лаьттах тоьхна дамар дарц дина дӀадохуьйтур ма ду, ас кхиниг дийр ма ду табуретка. Регулярная армия, действующая, подконтрольная правительству, она так и называется там, армия, там, регулярная армия, там, я не знаю, командиры какие-то и так далее. Просто таким именем. А полевые боху, когда ты полевые командиры олу, то есть сама суть этого названия, этого термина, это не подконтрольные, то есть мини такие правительства, скажем так. То есть люди, вооруженные какие-то люди, которые не подчиняются основной властной вот этой вот машине, структуре. И полевой командир, гӀазкхаша постоянно и проброс еш. Полевые командиры, цхьа жима грамотный верг вац, мила вара. Спецслужбы возглавлять еш верг мила вара вай? Вон, вон, Аллах, моста. Аллах, га трон Ӏаяьккхинаш. Хункар, Хункар вара иза? Исрафилов. Цунна ду вопрос, ду журналист. Антитеррористический центр вара, да, да. Антитеррористический. Да, да. ХӀинца хӀо Аллахьан мостагӀа хилча хӀинца, цхьа бусалба лай ван а веана дац, цо хӀинца хьо саца ца вича, шен ницкъ кхочуш вац хьо саца ве, хьан етталуш йолу миокард яц, цхьа даг чохь йолу и мышца, и датта, цуьнан тӀейогӀуш йолу и ток дӀа а яьккхина, етталуче саца кхайна хьо, шен дуьхьал дӀавига йиш йолуш вац, вац. ХӀан, кишка танка. Цхьа хьекъал дерг кхета ма кхетара цу хӀуманах, и хӀун бохург ду, и хӀун, короче, с подковыркой олуш ду, и муха олуш ду, дац? Иза чётко ю. Разложить дора, дац? Ша кхуза Ӏовдал вац, цунна цхьа полевые командиры, боевики баха, дац? А вуьш труболётша ца кхетар. Ца кхетарал. Иштта тӀаркхунах хир дуй хууш, ма ца бийцина вай дайша и пал Дела, Дала сий дойла царна, называли полевые командиры, то есть какая-то группировка, группа не подконтрольная правительству и государству. ХӀинца представь, Дала хӀара боху бохуш, вай дайша, вай цунна шайн тӀаьхьенах приходуш еш, нах лелар бу кхетта хӀуш. А эти какая-то группа вообще не подконтрольная, там перемирие, что-то происходит, эти где-то что хотят, делают, там кого-то накрыли, похитили и так далее, короче. Цунах олуш ду иза, полевые команды, то есть это не подконтрольные. Это как раз такие группы показывают несостоятельность существующей власти. Полевой командир, Удугов, Яндарбиев, Басаев, короче. Мило, Бараева вообще террорист, короче. Да, вон, чур дуьйна дӀаволу, тоже идущие, короче. Хьай чур ара волу хьо зударий бан. Мел хаза ду, машалла. Ограничение шу хӀара тӀейохкуш. Видимость. Цундела иза вай лулахошка хатӀиг хьовсийша, 800 лет ду шуна, шуьша вовшаш дӀаш болу. Церан хатӀиг хьовсийша. Со фейс ган лууш елла, TikTok. Иза ву со. Так, дӀаела ма цунна ограничение, елан почти. Иштта хьал ду. И кӀур бу хӀара кегабинарг. И кӀур бу хӀара кега а бина, цхьа полевой командир ши, и несостоятельность дӀа а гайтина, и не с кем, например, цхьа нах похитить бо, до связи бовлий, короче, Масхадовиг, Масхадов дӀа а воьдий, нах хьа а лохий, приказ дӀа а лой, юха мила вара, Арсанов, цара иштта хьакарийна нах хӀокхузахь бу, точно буй бу. Ша хӀинца иштта французашка, церан журналисташ уьш бу, царна дӀабала безаш ву ша. И точно вайгахь буй уьш бу, боху вукхара. ТӀаккха хӀара церан связи а волий, иштта хӀара нах хьакарийна тхуна, оха, хӀара со хӀара иштта чу баьхча. Хьаэций, аккуратно дӀабигош олу. Оцу моментехь магинаг стаг яц. Вукхара дӀа а боьлхий, короче. Пайхамаран мали оха, пайхамар лой, короче, хӀокхо цхьаъ дуьйцу, до муха хуьлу цхьана. Со ца аьлча, со волу, чо хьалха кхуьуш, не, доьзалш бу, нормально ду моьттар ма ду, ца аьлча. Цхьа муха эр ду, шен чуьра даса, я ваша цхьаммо бохург ца де. А видишь ли, кхара вайн тӀехь доцург, дай, ваши, короче, церан нагӀа цхьа хӀума къастош ду, хӀара тӀехьа шеда а йоди. Эр яккхий чуьра юхане, короче, шен цӀийнан даш, я марсо болчуьра дӀайоьду. Нагар ду. ХӀара пока чу догӀур диш, шайх Мамуд. церца цхьа а лерам хӀума а боцуша, церан несостоятельность. Дела вазлора и ду. Дела вазло пайхамар валахь, цун да валахь, ду кхаьрна, са да валахь, хьайн да валахь, таг валахь, вообще стега язю. Шен деша, туннанина, гедаг де. Или же мы будем сидеть и строить здесь какие-то комбайны, там, прочее, короче. Соберём зерно, построим там ещё что-то. Или же мы впервые в 20 веке там на кефирах. И хӀума, и ду и хьакхар лелийна. Мрази шу, дальше ваха, Кавказ центр ши, Артемий шу вара, Удуга вара, кегин бол ца тоьа иза царна. ХӀара ша йолу, по сути, одни из самых важных, наряду с русскими военными преступниками судить бан безаш бу хӀорш. Цхьа даже разграничение йоцуш. Точно так же, как и это вот, и нах, и санна массовый русский военный преступникаш бу хӀорш. Прям иштта русский бу аьлла обозначить бина, потому что цара мел лелош дерг, церан политика чекхйоккхуш лелла. Ибраим, а Арсанов, он за шариат же топил или нет? Арсанов ву-кх нах похищать беш, иштта юкъа участвовать. Нах идош вара-кх иза, Арсанов, нах идош вара-кх. Цунах пайдам ца баьлла цунна, но и цо и мух валар нисделлехь, но и нах идош вайга пачхьалкх ца кхоллийтинарг ву. Ма-дарра дийца. Валар, валар иштта нис дина-кх цара шаьш. И валар цу тӀе дӀадигира-кх цара шаьш. И цхьаъ велла ма ца Ӏай, и Арсанов иштта веллера, важа кхеран дуьйцу хӀумаш. И мух веллехь, вай бехк боцу зударий, бераш дуккха нах белла вайна. Эцна, и мел долу ми хилийта, лелийна-кх эца Арсанов ваьр, массаьра Бараев ваьр, Караев, массаьра лелийра-кх. Эцунна уллехь хӀоьттина, Масхадовна уллехь ца Ӏаш, накъост хила ца Ӏаш, иза вукху вар ваьлла. Лелийра-кх нах идош. Цунна нах идош, сом дийзира-кх цунна. Председатель, вице-президент ву, пачхьалкх кхолла езаш бен. Я вице-президент нах идош хилча, ойла еш. ТӀаккха и Масхадов мичахь бу накъост? ТӀаккха, конечно, Масхадовгара цхьа хӀума даьллера, олу, ва уллехь верг нах идош ву-кх. Ирш эхь дац тӀаккха. Дудана, хӀун бо, вай Дудана уллехь беш кӀур кегош, Дудаевс хӀун дийр ду? ХӀара Яндарбаев санниг уллехь хилча, Дудаевс хӀун дийр ду? Шариат хӀотто деза бохуш. Вай Дудаев массаьра, Дудаевс дан дезаш ду те, мел дерг уллехь беш, байа а байна. Арсанов нах идош вара-кх, ма-дарра дуьйцур ду-кх вай. А вукхара идош вара бохуш, дийца ма ца дуьйцу. ХӀокхара ца дийцарх, ида ма бина цо. ХӀунда аьлча шайца хилла дела, кхара ца дуьйцу и. Бараев Сани, он как бы сообща они или отдельно он? Бараев отдельно жамаӀат ю. А, понял, понял. Ахмадовар отдельно жамаӀат ю, хӀокхеран отдельно шай-шай жамаӀаташ. Абдулмаликар, Абдурахманар, ФатхьигӀар, разный жамаӀаташ. Вовшах цхьаммо цара подчиняться деш ма дацара. Уьш ваха а хевшина цхьа гарзнаш воккхуш бу вай, хӀунда аьлча массо а лидерш дин дӀахӀоттуш бара, цхьа хӀунда аьлча бара, Джовхар дин дӀахӀоттуш вара, Масхадов дин дӀахӀоттуш вара. ДӀайовлайш, цу хенахь мунафикъаш ву бохуш. Вообще цхьанна метте хьокхуш бац хӀара. Как раз таки Джовхар против этого был. Вот чуть ли не ядерной бомбой мир пытались. Меллаш, меллаш и санна долу. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане, а также наджисы и всякий нечисть. Маршалла ду нохчийн къоме. Марша вогӀийла, нани. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Маршалла ду массаьрга, ветеран, Ибрахим, Хамбала, Уьш цхьа хьалавогӀуш ма вац. Набарш-м ца хета кхарна. Бусалба нах бисина бац. Марша вогӀал. Зайна. Со жим зайна ца вуш пока дистхьа. Телеграм чохь бу уьш, Телеграм чохь. Бутон ларваш бу, бутон тӀехь, цига дӀавахча, цига дӀабоьдуш, кхечир ваьлча, тӀехь бойла. Маглес веш бу. Ара, хӀун ду? Тахана ситуаци хьажа, наха, хӀокхунна тӀе хуур ву со. Кхечарна массанхьа хууш дерг. Нохчашна хӀинца хууш дац. Тахана хӀокху гӀовртӀа хилча, шайн гӀиллакхаш, шайн Ӏадаташ дохуш дерг бен ма леладе аьлла. Цхьана метта аьлла дац. Цхьана къомига. Нохчал ма йоцу нохчаш аьлла боху Аллахо. Шайн маста яц, шайн Ӏадаташ дохуш доцург ца лелаш. Кадырован хаза дац. Эц гӀовртӀа ху цо мича вер гуру цо. Хана ХӀун дийца вахьа? Дела да яц, цхьаъ таг. Нохчийн къоман тӀе нехшех, нохчийн гӀуллакхаш тӀе нехшех, хьо мичахь ву? Суна хезна кхин дуьйцу. Со дӀавогӀур ву, уьш хьокхур дуй, аккха. ЦӀахь болчеран коча я еш лаьа, мичахь ду? Мел долу лела а дира, кхана хӀун дийца валло? Ца лелича мега аьлла. Аьлла. Просто таханлера ситуаци хьажа лелаш бу уьш. Таханлера ситуаци лелаш кхана ю Ӏаш хӀуттур ву. Ара шен нохчалла дийцинарг, кхана а цо нохчалла дуьйцур ма ду. Шениг дуьйцуш ма ву. А хьо хӀун дуьйцуш ду, Ӏарбойн историяш седьмой векера, цхьа аьллерий бахарий, цхьа-м аьлла хезъерий, цхьа дешнарг бахарий, цхьа Магомед историяш, Абу Бакри историяш. Цунна тӀе а тевжина. Сайга далуш. Ва хьан хьайниг ма дац, тем более бух бац цхьа, цхьа элар бахар. Начальник охраны. Это арабские пустынные истории седьмого века. Цу тӀе туьйсуш ву хьо. ХӀара нохчий кхана а шен нохчалла дийца йиш йолуш хир ма ву. А хьуна моьтту Кадыров Ӏедал хир ма дац, Ахмат Сила хир яц. Кениг хийцаделча хӀун дийца валло? Вай шу дино боху. Ахь вита а ца витина, араваьккхина волу нохчи ву шен, ю, нохчичо хьан вору, хьан вада везар ву. Переселение. ХӀунда аьлча ахь араваьккхина и нохчи, араваьккхина а ца виташ, юцун коча ваьхаш, гергарчеран коча ваьхаш. Шен лайш. Йохкелла йолу суьйли юй, Ӏарбо. Бусалба дин долу. И шен цӀе вогӀур ву шен нохчий махка, хьо я дезар ю газа, хӀунда аьлча хьо я суьйли ю, я Ӏарбо ю, я цхьа къурейши тӀаьхьенан я шмер ю, я дезар ю. Ду дас мала 30% нохчий буй вот. Один конец билет луш, Цхьаберш рейсар цо нисбах 30%, гуш бу-кх вайн, и нохчий кхетам болуш мел бу. И нормально ду, цигахь бохур ду уьш. Нисба и кхакепар паспорташ дала дезар ду. Йо, хьан сопа вовшахтуху ял бохуш. Цхьа нохчий кхетам болуш. Цунна улле хӀоттийна, хьо Ӏарбой хӀун ю мила ю цо шо, хӀа? Цунна луш долу паспорт хьуна лойла дац. Нохчашна дийр ду. Цунна сий доийла дац, хьуна и паспорт делла. Хьо газа. Цхьа а шуна, шуьга хаза дийца, шу ца кхета йовцарш. Шайлиг дон, и жуьгти ша ден ду боху олу цара, тӀаккха ма-дарра Къуръан мича ду хьан гайта а дон, дуьйшур дара аьлча, молланашка хатта дешна нах. Дара вай хин тӀе кхаьчча. Нохчо волчун нохчо аьлла язйир ю, нохчо волчун гражданин просто так. Шайлиг дон, жуьгти ша ден тӀаккха дон. Бакъдолу дон, Къуръане, суранаши, аяташи, хьадисаши мичахь ду уьш тӀаккха? Я мичахь ду цхьа хӀума ца хаьа. Национальность. Уьш дӀаязйир ю-кх вай. Нохчо. Жуьгташкара, кхечаьргара хьаэца дукха цара. Пребывание ю, нохчий латтехь временное. Зудчун санна хьаьсталуш Ӏаш бу-кх уьш. Шайн хьан баьхкинче дӀабахийта безар бу. Зудчун санна хьаьсталуш жуьгташна лоб дӀахӀитта бой. Мацо годдар, цхьа тӀом баьлла, шолгӀа тӀом баьлла хӀума делча, хьан баьлла бу-кх цара. Къурейши тӀехь йинчу цӀенош ду. Цара цӀенош ду-кх. Ой, ва, босс, тига, жуьгташна хьаьсталуш ю, уьш пост балийна баци. Цхьа дин чу етташ, схьа етташ. Царна иштта хесталуш дина, хӀара цхьа нах вайн авторитеташ бина. Цхьа нах авторитеташ бина вайн юкъехь дац. ХӀун ю, мила ю ца хууш иштта. Къам вахта использовать. Хьая. Дин чохь дерг царна дӀа а ма ца яхьаш, шаьш царна дан дезарг царна дийр ду аьлла, аьлла, иштта хьоьга ма олуш, хьо галогуш бу. Пускай это пребывание их будет временное, но оно затянулось. Хаа ма шу жан, хӀун дийр ду? ДӀахьовсор бу вай хӀара, нохчий дитар бу вай махка. Шу ахь мила аьлла, шу бусалба вежарий поза латтош ма. Цхьа нохчий сингаттам бохкуш, хьабаьхкина болу суьйли нохчий латта. Цхьа нохчий доьзал деш, я и нохчий, Турце дӀабахана, схьабахана, я Сибрехь бахча, я белла, я цӀа ца баьхкина, церан метташ тӀе вахьа а хуьйш, нехан сингаттам тӀехь аьттонаш бен, давай, яйтал шен цӀа. Давай, шу гена дац, хила дехьа доьлчахьана ду шу, давай, дӀахьовса, хӀунда аьлча уьш я цхьа нохчий хилла, я цхьа нохчийн деза а дезаш, я накъостий хилла, лелла яра, ца лелла. Даиман вайн теш бехкаш беш, вай чохь, и дин чу етташ гӀазкхаш балха дӀайоьлхуш. Цаьрга ма ду вай хӀара къам ца деш. КӀецна ма ду вай хӀара, хӀинца первый тӀом дӀабаьлча нохчийн къам маьршо яьккхира, хӀара мел ю, хӀара хӀумаш ара а хӀуьлу, чохь, юха цаьрга маьршо. И нах, и дош, схьа и дош, и жамаӀат юха шайн Дагестан чу лилхина, шайн Дагестан чу. Нохчий лилхина, хӀара сброд ю, юха чу ихкина, чохь ю вай. Нохчий яьккхина маьршо хӀаллакьхина. Кхара вай цӀа даха дуьтур ма дац кхара. И Ӏарбой, и хӀума чу еттар бай цара вайн даиман. Балдиш, аса завидовать до эти жуьгташна. За 50, за 70 лет законно государство кхоллакх цара. Хорчел. Шайиг луш. ХӀинца. Первый, шо, первый тӀом дӀабаьлла. Иштта до Сиржой лагерехь иштта тӀом бинарш вовшахкхеташ бара аьлла иштта хабар доуьйту. Ас бац, ца вара со иштта. Лейла, и жуьгташкара пример ийца, иштта хар вай нохчийн къам тахана. Всё равно ван, кхузахь чохь гулделла. Хица хилла, тера ситуацияхь хилла бу-кх иштта. Акхар вай цхьа юьтучул фамилияш ю цигахь. Бац уьш, короче, окхара чу са да тӀелечаш, тӀелечаш, постоянно. Хьагулбеллаш суьйле хьабаьхкина нах хидош. ХӀара вай чохь беш, шайн нах хидбар обсуждать. Иштта чӀагӀбелла Ӏийна бу шуна вай, вайша. Постоянно империя шен нападкаш яц, гнида. Хьаяьккхина суьйле ю. Лагерь керта. Нахана зенаш деш лелаш. Нах яр жоьлгаш хьагулделла. Юкъе дон дисан. Действительно. Уллера уьткъуш. Иззаш жуьгтий бу. ХӀунда аьлча сайн коьрта чохь доций хаьа, доций хаьа. Туьйра бала дойла лелла, уьш цхьана мо. Со волчу герза шайн суьйлаш дӀадаьхьа. Шайн тора дац. Нохчий вара шайн нах и дош, шайн йохк. Бала даьлла царна заман чохь. Сабар деш, суьйлаш са. Ну, давай, Ӏад дитинах царна шайн пачхьалкх. Цунах зулам ма ду вайн хуьлуш. ЖамаӀат шу шуна нах и дош. Ткъа туьйранаш дуьйцуш лелла яхар яцара, хӀинца гулбеллийла шу. Таг вадош гӀо дийр дарий аьлларг. Сулейманов гуллехь ву шуна. И осознать дина лар. До Питерера. Цхьаъ ву, шиъ ву ца хаьа суна. ВадоШ гӀо дийр дара аьлла. Сулейманов хьуна уллехь ма вуй. ТӀом баьлча ведда ву хьуна. ТӀом баьлча сразу юьрта гӀазкхи хьакхочуш йина ведда ву хьуна. Хьуна уллехь ву хьуна. Шу хӀара подрывной деятельность кхузахь тӀехь лелош дай шу? 60, хӀетий шу? Аша хьежийна дуй Сирия бераш дахьа, хатеш шу шаьш цхьа а ваца вахана. Конкретно. Сулейман, хьо цига эмир волуш, хьалхаваьлла хила везаш вара, кхузахь пасе хьалавала ца еш дуй? Хьо джихад дезаш стаг бан вай? Сирия ван цига хьалхаваьлла гайта езаш вара, хьалхе езаш стаг бан ван, как раз хьан джихад ду цигахь. Но хьо цига ца воьду, кхуза пасе хьалха хьийза, аьтта ма ду иштта. Аса хӀара нохчий хӀума сайн кӀел оцу дарже волуш. ХӀара уггар трудную минуту иштта хӀара сайн кӀел оцу бохуш къамел. Не ради себя стараюсь. Трудную минуту я готов взять на себя ответственность бохуш, нохчий конституци кхайкхуьйсуш. Хьайн нохчий конституци еш Аллах, Сирия, эцу эмир волуш цига гайта езаш вара. Пасе хьалха. Израильская военщина. Шу дойш вероломно напала на хуьня бедный хуьня адаме. Аша нера хӀун лелийна ца хаьа, просто кхобес ажи метта болу кхаьрца уже хочешь не хочешь. Юьхьаш шаьш гучу хӀара юьхьаш гайтина шица вовш бетталур ма бу. Со кхаьга аьлла вай, маситтаг вовш кхетийта. Кхин дац, маситтаг вовш кхетта. Выступленеш кхин нах ладогӀа буьйлур бу дуккху. ХӀара нах юьхьаш гойтуш борш бац кхоьруш аьлла. Вы сами людей вынуждаете. Вон вот просмотр хир ю. Маршалла ду, Ибрахим. Муха ду гӀуллакхаш, могуш, мегаш? Маршалла. Борз хьакхечи, борз, маршалла. Хьан аз хеш. ХӀокхо юьхь гойтар ю хаьара суна, хӀунда аьлча хӀара къонах вуй, хӀокхо юьхь гойтар ю хаьара суна. ХӀунда аьлча хӀара лечкъаш, дӀа лелор волуш кӀант вац хӀара. Дала сий дойла. Дала дукха вахавойла, хьо санна накъостий беза хьуна тхуна. Дала массеран а бойла вай сий, аьтто, могуш-маьрша Ӏалаш дойла вай. Мел долу зенах, зуламах, юьхьӀаьржонах, тешнабехканах, и боьха некъашах Дала Ӏалаш дойла вай а, вайн нохчийн къоман тӀекхуьуш долу чкъор а. ХӀокхара шаьш мел а бина гӀурт буй таханлерчу дийнахь, и къайлабаккха гӀерташ, тешнабехкаш кхидӀа а шайн дегнаш чохь лелаш болу. Любой шен дена а, нанна а, вешина, йишина, тайпа-тукхамна а, шен къомана а тешнабехк беш, и дог-ойла йолуш лелаш волу накъост вац. Цунна чохь дӀовш ду. Шена ахча хилчахьана, шена тахана хӀара дуьненахь иштта цхьа ваьлла чекхваьлчахьана, миччанхьа чекхвер ву моьтту цунна. Вер вац, йой, ахь къам ду вахка тесна, ахь къам ду хьешшаг. ТӀе шеташ тоьхна. Ваша а ца веш, хьа а веана, хьо ваха вахарах цунах гӀуллакх хир дац. Цунах жоп дала деза, къоманна хьалха дала деза, хьо веллачул тӀаьхьа Далла гергахь ца хаьа суна ахь муха лур ду. Но дуьненахь къоманна хьалха ахь жоп лур ду. Хьан тешнабехкаш тхуна оьшуш бацара, тхо маьрша дехаш дара. Дера дара. Хаза Ӏаш ма дара, мерза Ӏаш ма дара, вовшех чучча йиша-ваша хилла Ӏаш ма дара. Хаза Ӏаш ма дара вай. Хьажал тахана хилларг. ХӀан-хӀа, цунах гӀуллакх хир дац. Шу тахана доьлуш ду. Харц луьйриг воьлур ву, бакъ луьйриг воьлхур ву моьттуш ду шу. Тхо доьлхуш дац, Дала ши мукъ дилхина а дац. Тхо цӀена нохчий, Дала иштта цхьа дегнаш чӀагӀдина, шайн тхоьца собар долуш, яхь, гӀиллакх, гӀуллакх ларам болуш. Шу оьзда лей, тхо оьзда лийр ду шуна, шу оьзда доцуш тхоьга дистхуьлий, оха шу жимма дӀатоттур ду-кх, сабар даьлла ахь, хьо волчу сабар даьлла аьлла, шу дӀатоттур ду. Шу метта дахкалц. Шу шаьш дохкох довллалц. Аш шаьш, хӀай сан къам, боккъал соьгара боккха тешнабехк баьлла, соьгара ледарло яьлла, зе-зулам даьлла, суна къинтӀера дала кийча дуй шу, сан къам, алий, тӀаккха оха хьан ваьлла тӀаккха, хӀо къомо хьуна геч до, ца до, хьовса вай эр ду. Иштта болх дӀагӀур бу хӀокхул тӀехь, Дала мукъалахь. Вуьшта а шу ловзур ду бохург кхидӀа, и дӀадаьлла шуна. Ойлича, кхеташ волу стаг вуй, кхета, хӀара забаремаш ма даций. ТӀом дӀабаьлча нах и дош хилла, нах бац, уьш хӀунда леладо аьлча, тхо иштта джихад кечам беш ду, тхо герз оьцуш. Саба хӀун джихад? Вай джихад шу пачхьалкх кхолла езаш бу. Джихадан герз оьцуш, жамаӀаташ. Кечам беш бу-кх до, гӀазкхаш луург дан. Нах и дош вай. ХӀунда леладо хӀара аьлча? ХӀара юха кӀур хӀунда кегабо аша аьлча? Иштта джихадан кечам беш. Вайн АллахӀа джихад тӀедиллина, вайна хьан-хьанна луш дац. Вай къам дукха деза дела, вай АллахӀа къастийна ду. ИншаАллахӀ, джихад дийр ду. Цхьаберш шахид хила лууш ву ша, бан бакъдерг тӀом баьлча, шахид хила ца лаьа-кх. Нир яьлла-кх, и баьхча нир яьллера-кх. Маситтаг дага вогӀу суна и шахид бохуш, на, нир яьлла дац. Тахана дийне болуш лелаш бу-кх и нах. ТӀом бина бац шуна уьш, тӀом баьлча дац. И тӀом баьлча, тӀом ца бира-кх цара, шахид хила лууш болу нах бац. Ведда маситта хаьа суна и. Вай бале а болу шахид хила эхка лууш ву ша бохуш. Нах тӀом баьлча бойдакх, Бакохь бу-кх. Гуьржехь Бакохь. Цхьаверг Краснодарский край, Ставропольский дӀавода. Представьте, вот, и тӀом баллалц шахид хила лууш ву ша, иншалла, джихад дан лууш ву ша. Вай Иерусалим хьа ца яьккхича, мукъа йиш йолуш дац бо, Иерусалим хьа яккха гӀерташ. Раци а эцна, мажитан, хотя первый тӀом бина а вац шуна. Представьте, и первый тӀом бина нах бац, и дӀабаьлча жамаӀат юкъа бан, и маж вашшина. ШахӀидаш хилла, шу тӀом баьлча сразу бойда. И мел эхь, яхь, юхь яц кхетта, представьте. Уьш паччалкх дер бацара. Вообще царна хӀун ю ма ца хаьа и паччалкх. Я езаш ма бац, и лицемераш. Как раз иштта нах бу эца. И Яндарбиевна, Хартемишевна, Бараевна, как раз и нах беш бар. Арсановна, Арсанов нах идо. Царна как раз нормально дара, хӀунда аьлча уьш паччалкх вал гӀерташ волу стаг нах идор боций ма хаьа вай. И мел идош волу нах, кассеташ йохуш, царна арш йохуш, дикаш детташ волу, и мел удар ю нохчийн паччалкхана. Нохчийн паччалкх цӀе. ТӀаккха эца Масхадов ала ма ца хуьлура бовдий нахана, цо хӀун эр ду? Я кхечуьнна баа иза. Доккха хӀума дац, и нах паччахь дер бацара, вообще, я тахана кхолла гӀерташ бу, и тахана кхолла гӀерташ бац-кх. Дер бац, я тахана, ме хийцаелла яц. Цхьа а ойла, лицемераш ю. Цхьаерш Кадыровн балха яхна, уьш йойтта хьаяьхкина кхузе. Бакъ ду. Когаш дӀабаьхка бара. Хьо окоп чохь, хьуна даг чу кхерам эккхахь, хьо водур ву, хьо веддаш хьуна тӀе позор йогӀур ю, хьох шахид хир вац, хьуна ялсаманашкахь жерой хир бац, хьайн ког дӀа а баьхкий, окоп чу ваха а олий, къокъ олий, шаьш шайн гӀо дукъе, и ког чу а озабой, и дӀа а боьхкий, и шад хьуьлла букъ тӀехьа хьоьга басталур боцуш, шад бой, шиъ-кхоъ кӀант дӀаваьлла-кх вай. Представь ди. Нохчийн къоман шиъ-кхоъ кӀант, шаьш шайн, цара и когаш дӀа а бихкина, окоп чуьра кхерабелча бовда ца бовдийта. Вай хьалтаӀа меттиг дуьтуш ма дац. Окоп чуьра хьо хьалтаӀахь, сразу корта дӀахьуш ма бу. Нохчийн адам чу садеӀча, нохчий деша буьйлур бу, баха хуур ду, динен тӀехула дӀасахуур бу, цара шайн пачхьалкх кхолла там бу, и пачхьалкх дӀакхецахь, эца къоман чу садогӀур ду. ТӀаккха эца чохь нохчийн хӀума дуьйцур ду. Шайн гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцур ду. Маьждигаш чохь беш болу хьехам таппаьлла, сабар де аьлла, вай нохчийн хӀума дуьйцур ду аьлла, молланаш хир яц, меже вер хир яц. Нах ид бойтур бац эца пачхьалкхехь. Цхьаммо пачхьалкхехь нах ид ца бойту нормально йолу меттехь. ХӀокхаьрга нах ид бойтур бац, хӀокхаьрга нах ид бар иштта мегаш ду, керстаниг важа, важа бохуш, хӀокхаьрга йийцина хӀумаш хеза ма ду вай. Кхаьрга ид бойтур бац. ЖамаӀаташ хир яц, цхьа де подконтрольный пачхьалкх даьлча, цхьа жоьлги группаш, автоматаш яц, юьллел еш, нефть лечкъош, даьхни лечкъош, стаг вадош. И жамаӀаташ, и кхин хӀун лелош, и кхин ма и хӀума лелош яра кхин жамаӀаташ. И первый тӀом дӀабаьлча кхоьллина, масийтта эзар стаг и жамаӀат юккъехь. Хотя первый тӀом боьдуш 100 стаг вац уьш вовшахтоьхчий. Дера вац, 100 стаг вовшахкхеташ ма вац цигахь. Эзаршкахь вовшах, уьш хӀун лелош бара? Ойла еш, царна финансирование, царна жоьлгал лелош яра. Уьш пачхьалкх бан дера, наоборот, пачхьалкх ца кхоллийта араяьлла яра. Хаьржина паччахь ву улле хӀиттина. Наоборот, Масхадов тхо долчу йолу вукху чекхвала ца ваьхьа болуш къамелаш еш лелла хӀумаш ма юра. И вен гӀерташ ца лелош хӀума дацара кхара. ХӀокхаьрна и мел верг велла дӀавелла моьттий, мел верг кхеташ вац моьттий кхара. Мел верг жуьлга моьттий, мел массаьрга нах идийна моьттий кхара, шаьш санна ву. И нах идинаш кхузе хьаяхкина, и шен жамаӀаташкахь йохкуш ма ю уьш, церан дакъа, эца хӀуманна тӀера дӀабевлла ма бац, церан дакъа къамел ма дац. Вай санна къамел долчу хенахь, хьо со кхаьрна везийла ма дац. Малар дийна хуьлуьйтур вацара, эца ву барх, хьо со кхаьрна дийна хила луур дац цунна. ХӀунда аьлча хьо со дийна хилча, вай хӀара тахана дуьйцур ду, а уьш гучуйогӀур ю, цундела барх цо. Хьан вала хьо гӀо дарна дуьйцур дац цо, хьан вохуш, хьан вала, некъан хьан вала. ХӀокхаьрна вообще хьо дийна хуьлуьйтур ма вацара, вай хуьлуьйтур вац дера, со дийна, хӀунда аьлча аса тахана хӀара дуьйцуш хуьлу цаьрга товр, вай велла хуьлуьйтур, вуьйр вара-кх цаьрга хазахета. И баккха аса цхьа меттиг паргӀат йолу церан, шаьш ца дийцийта. Дуьйцур ду. Даг мел догӀург дуьйцур ду, Дала ши ма. Дийна мел виснарг оцу баланех хьалхаваьлла, хӀокху дуьне мел ду вай рицкъанаш дӀасакхиссарх, вай делла ма даций. Вайн догӀург дагадогӀу. Дер ду. Пофамильно а эр ду, цӀе а йоккхур ю. Хьоьгара баьлла бехк а буьйцур бу. Ваьхьа буьллур бу къоман хьалха. ХӀара ду шуна, аьлла. И истори юкъагӀур ду, тӀекхуьуш долу чкъурро дон ладугӀур ду оцу балхе. ХӀан, хӀара хилла кхакхаьрга дийцинарг аьлла. ТӀаккха Представь, дин шайна тӀе доху царна, дагге. Царна шайна тӀе ма догӀу. Рано или поздно. Дуьненахь декъаза бойла нах бу уьш, Далла герга болахахь, цигахь декъаза бойла нах бу-кх уьш. 100%. ХӀара Ӏалам кхоьллина волу Дала веками, миллиардами веками хуьлийла ца хаьа суна. Лаьтташ долу хӀара дуьне, малх, буьйса, де, буьйса, шадерг доккхуш, шело, хьагал, хӀун ю, йовхо, ерг ловш Ӏаш ма ду адам. Хьо дуьнен чу хӀара Ӏалам кхоьллина цхьаъ ван ма ву. Дела ву, нохчий вай къоман горда догӀна, хӀара ву сан Дела олий, вай тахана и къамел дичи, хьан бусулба хӀунда вац? Хьан бусулба вац, хьан Дела вац, хьан цхьа а вац, АллахӀ воцург кхин цхьа а вац. Хилийта, Ӏарб маттахь АллахӀ хилийта, гӀазкхи маттахь Бог хилийта, маса къомаш юкъахь дукха къаьмнаш ма ду дуьнен чохь. Цунна терго хӀунда ца йо? Цара аша ла ма дегӀалаш, церан каналаш чу ма эхлаш, хьарам ду шуна, шу галдовла кхерам бу шуна. Шуна хӀун аьлла, шух мунепакъаш хир ю, шу хӀун яра, короче, декъаза дойр ду шу, жоьжахати гӀур ду шу бохуш. Хьалакхуьуш долу чкъор иштта Ӏамош, хьабохуш бу уьш. Шайна арми йина цунах. Полный вперёд хӀара дуьне хьадаккха гӀерташ. Ну, они сидят на золотых креслах, церан когаш золотой тешаш чохь ду, хи чу а доьхкина. И хи маллушехь дов хи тӀе а дуттуш. Чу мел йогӀу очередь, мавзолейехь санна, очередь ю лаьтташ. Цуьнан когаш обнаш бохуш, цуьнан куьйгаш обнаш бохуш. Ӏаш нах ма бу уьш. Цара хьадохьуш ма ду хӀара дерриге. И суна демократ дуй, демократ дош дуй. Хьо хьайн нохчалла дӀа а тесна, хьайн да-ненан сий дӀа а тесна, хьайн вешин йишин, хьайн доьзалийн, хьайн мел долу хӀуманах сий дӀа а тесна, хьайн къам дӀа а тесна, хьо тахана вахарх дуьйна, хьо декъазалла ма ю, и нана йоккха декъазалла ю. Хьо Дала кхоьллинехь хьо дуьнен чу, хьо нохчийн дог долуш, хьайн нохчийн цӀий долуш, хьайн цӀена дай болуш, хьайн махкахь дуьнен чу ваьллехь, хьо нохчо ма ву, ой. Там, где начинаются права и свободы другого человека, твои заканчиваются. Ас вай нохчийн мотт бац, цуьнан перевод йича, нохчалла агӀо яц, цу агӀо. А, дика ду, дика ду. ТӀекхучуш йолу дац, и нохчалла ду-кх и демократ. Хьо некъахь хӀума яц хӀума Дала. Некъ ша бойла. Ду-кх сан ойланца дац, иштта цу тӀе воху. Хьо гуттар а ву некъахь. Ма бала вон. Вообще бал бекхо. Вайн тахана дуьнен тӀехь хьагуш йолу цивилизованный пачхьалкхаш, и вай дайши принципаш тӀехь бехаш бу-кх уьш. Европехь йолу демократи, нохчий дайша лелийна хӀуманна тӀехь бу-кх уьш. Маршо ю-кх уьш. Хьайна лаахь дин лело, хьайна лаахь дин ца лело. Свобода слова, хьайна хетарг хьайн мнение дӀаала йиш ю хьан. Кхузахь яздарулле мехазаьна. Рамзан Кадыров ву, кхин цхьа а вац. И къамелаш кхузахь ца дуьйцу. ИбрахӀим, и хьайн хьалхара некъ гайта мегар ду хьуна, хьой ца гойтуш дуй, хьалхара некъ буй, и гайчхьана. Мелла вахьа таӀийна. Со ву чохь кхидерш бац бохуш, хьайн кругу семьи. Видео гайта олий? Ду, ду, ду. Ближний тухий, лакхара знакаш ма гайта, просто асфальт гайта, и всё. Хазнех санна нийса бу, хазнех санна нийса хӀума ду. Всё равно буту. Суна хьагӀетара. Ну, постарайся, постарайся. Нохчалла. Цхьа кӀорге А то каждый раз. И цхьа настройкаш чохь бу болх большинство. Америка, суна хьагӀетара, вайгара хьадаьлла юкъе. Вана ветеран, хьо муха ву те? Ма чӀогӀа. Цхьа аз мукъанара бӀаьсте дӀаяьлли, хьо волчу кхаьчча, цхьа жима хьошалгӀа деш, я хьо со волчу веана. Со хьо волчу веана, хӀунда аьлча со волчу веана, хьо даа вежаш хир дац, со хьо волчу веана, сайн хир ю. Кхетий? Суна новкъа хир ду, хьуна даа вежаш гоч, иштта со волчу хьаша веача. Хьажа иштта, суна чӀогӀа новкъа хир ду-кх сайн аьтто ца. Хьо волчу хьажа иштта дуй суна хаьа. Америка дуккха тӀаьхьа кхоллина. Ну, дала. Вай жижиг ду, шок чу вистхуьлуш, цхьаьна вуй ву хаьа, иштта дуьнен тӀера уггар хьекъал долу нах дӀа а гулбина. Воккхашара ца даьлла, вукхушара цара уггар тоьллаш хьалахь бина хӀора къоман юкъара. Ас айса волчу хьавен, со волчу хьавалор ву кхо, Дала мукъ лахь. Цундела цигахь тоьлла хьекъалш ду цара, иза адаманна рицкъан белхашна ойла ца йойту цара, хьекъал долу стаг вуй, цуьнан цӀено ло цунна, машен ло цунна, медицина ло цунна. Просто шен хьекъал дуй, иза пачхьалкхана использовать цо дича, цу пачхьалкхан гӀуллакх ду. Цундела хьалабогӀу массара хьалха бой. Хьо дуьнен тӀе мел долу къоман юкъара хьекъал долу нах хьалахьийна цара. ДӀа а кхойкхуш, дӀа а буьгуш, тӀаьхьа а оьхуш, дӀа а буьгуш. Хьайн хьекъалахь гойтий, хьо иза пачхьалкхан гӀуллакхана хьекъал лелор дуй, пожалуйста. Иштта, иштта условияш ю. ДӀагулбина со всех стран, массо а къаьмнаш вара хьекъал долу нах бу цига дӀабогӀу. Цундела ветеран деш ву-кх дала, и кху тӀе жӀаьлапаш кхуьйсуш юй? Иза тхуна шу ца йовзахь, шайн вовшах йовзуш ма юй шу? Верно. Вовшах муьлш ю бохуш иштта. Хета суна а боху дац и. Вот шу цхьа нах яц ца бах ас лично. Дика ду тӀаккха. Шнариш юй кху чохь лелаш. Йо, иштта. Суна шу муьлш ду ца хаьа, шуна со мила ву хаьа, шайн вовшах шу муьлш ву хаьа. Шул лекхе опущенный шнариш яц ца хаьа. Ю, Вендетта валавелла ю, хьо вала вахьара аьлла дац иштта, эли цара. Пока иштта сихлур дац аьлла иштта. Нормально, аккха цара эли иштта, кхин кхуза накъостий бу шуна вай аьлла дац. Уьш шайн вовшийн бойуш болу дела, аккха со ву аьлла. Аккха хазахетта кхин тӀебаьхкинчу тӀе дара кхара. Вай накъост войуш вара, аккха соьца вега тхо кхоъ вахана яра цига, аккха хазахетта. Короче, йо, иштта самагатде вай, кхин накъостий бу шуна, иштта даже мажош лелош бу шуна, просто шайн дагахь дерг ца хаийту шу мана, иштта вай дуккха накъостий бу шуна аьлла. Цигахь хан яьккхина хьавеара, хаза а хетий. Иштта положение. Хьо валаве бара цара, ну, шайн иштта, цхьа муха эр ду хьуна. Лаллуш бу уьш, дойш, галар боху санна хӀума дара-кх церан иштта. Лаллуш бу уьш, иштта, само а доккхуш Ӏийр дара, но лаллуш бу кхин кӀентий, бац. Дика ларло, лар ца велларг вайна. Ниццехь ду, аккха Ницце юха, Ниццера юха хи царна природе а дан иштта. Цига жима Ӏийна хьадаьтта дика самукъадаьккхи, Дела реза хуьлда. Амин, амин. Дела, хаза са даьхьна аша, молодцы. ХӀума, цундела иштта потихоньку хаза вовшех теш бег, ас цундела ма ба. Со а ца теша, цхьанна дех ца теша. Ну, иштта аккуратно подход яй, тӀаккха уже, пожалуйста, со санна мел. Цара иштта валаве ца бара иштта, дика хир дара, но лаллуш бу уьш иштта. Жима само а доккхуш Ӏийр дара вай иштта, юхадохуш яьлла иштта цхьа. Цхьа муха иштта дика хир дара бара цара, но пока аьккха аса иштта цхьа валор ваьлла, хӀума цӀена хӀунда аьлча, пока вай цхьа ларлуш ду-кх вай. Хьо ган лууш бара-кх уьш, хьо ган лууш иштта. Окхун чорт юьйцу сага ма вацара цигахь, ветеран. Ну, иштта хӀара вистхилар иштта цхьа, деш самукъадоккхуш Ӏийр-кх тхо иштта цхьа, самукъадала, хӀунда аьлча хӀокхунах лаьцна цхьаммо вон эр ду аьлла ца хета суна, хӀума сам дац кхунах аьлла, я цара а ца бара иштта. Цхьа массарна а шайна уллехь хила лууш накъост ву кхара. Шайна уллехь хила, хӀунда аьлча кхунах теша стаг хӀинца. ХӀинца дукха хӀинца ахь элира, хӀокху чохь ю-кх аьлла, до, и цхьа вай блогаш, и цхьа хӀумаш лелош аьлла. Вайна уьш хӀун ю цара, но и гезий юй хаийта цара, и хӀара блокировать яйта гӀерташ. Но и хьадийр доций цӀакъ борз, иштта пайда боцуш лелар воций хаьа суна, я кхиниг лелар воций хаьа суна. Кхечо лелар хӀунда цӀераш ца го кху цара, и хӀумаш дийр доций. Ну, хӀара хӀумаш муьлш ю ца хаьа, хӀара хӀумаш йош ю кхара гезари. Хаийта-кх цара шаьш юй. Уьш нохчий ма бу уьш, я Ӏарбой бац, я кхиниш бац. Цхьа нохчий ю бохуш, суьйлий, цхьа ах суьйлий, ах нохчий бохуш, я муьлхачу къоман ю ца хууш. Цхьа хӀумаш ю кхуш, хаийта-кх цара. Хьо цхьана некъа дӀавоьдуш хуьлу, цхьа некъа цхьа бехвелла го кхунна. Деллахь, ойла йо-кх, хӀара хӀокху некъа тӀехь ца бехлуш до, жима дехьа а велла, бехвелла велира хӀара стаг олий. Иштта шара цхьа нохчийн некъа тӀехь бехлуш лелаш хӀумаш ю хӀара нохчий, хӀара нохчалла бехъеш. Цхьа жима йистхвалий догу меттиг а йогӀун, хьашт догӀу яц, я беца юкъа валий, иштта цхьа жима дитта тӀехьа валий бехло хӀара, именно хӀо нохчийн некъа тӀехь бех ца луш. Го кхара хӀумаш юй вайна. Ахь къулехь кхо тӀулг къул хьаькх. Ахь кхо тӀулг, охьабиллина кхо тӀулг гича, ахь бусулба хӀара, бусулба стаг ву хьуна цхьа. ГӀумма хӀума а лело вала, нохчи ву, кхо тӀулг бу бехбелла уллехь ваккха вессана, хӀара бусулба стаг ву хьуна олий, ойла йо-кх. Ма чо оле ай, уш так. Бу, молодежь, просто, цхьа шай баккъал шаьш. Оцу некъахь нисбелла, бусулба дин чохь ду шаьш, исламца ду, Аллахьи дегнаш, малайкаш. Им иллюзию земли им показывает иблис дуй оцо, гойтуш дуй. ШайтӀано гойту, шена чохь долу жинно гойту. И ша яги, хӀа, суна тахана по кайфу ду, со цӀена бусулба ву, со хаза ву, дика ву, маж ю, ша дерг ду, са да ву, нана ю, ваша йиша ду. Вай кхетий, но хӀокхуьнан даг чу хьош ма ву, хӀара кхоллам кхоьллинарг. И Дела. ХӀора адаме, хӀора син, оцу зинткийна а даже даг чу хьош ма ву. Вай кога кӀел ца хьовсу, зинтиг хьошур дуй, даций, хьош ва вац. Ас хьуна бӀаьрг нур ма деллера, эр ду Дала. ХӀунда хьаьшира ахь и зинтиг ша чу са а кхоьллина, цунна даге ладоьгӀуш, цунна тӀе болх а биллина? Аьлла, шегара бехк баьккхича хӀун дан воллу? Представь, ди, анди хӀуманаш ма ду уьш. А он чувствует, ага, пророк воцург, Аллахь воцург, оказывается, Дела а ца хилла, я нохчийн къам ца хилла, аьлла, и шадерг дӀатосу цо. Ассаламу алейкум! Бохуш, ца хуьлу цхьа, уггаре цхьа. Шайн и цхьа ехидно дуй, нагло. Оцу тӀе даьлла. Ай, алахь, мерза мукъана ло, Ӏарб маттахь луш далахь. Кхийса а ца йолуьйтуш. Ладно, я тебя пойму. Хьо нохчо валахь, маршалла ду шуна. Боккха тоам бу-кх суна, бу-кх и тахана маршалла хуьлу хьуна, де дика хуьлу хьан, я кхидерг алахь. Суна боккха тоам бу-кх. Почему? Ты от души это пожелал. Пожеланеш ю уьш. Боьха дегнаш болчара кхийса йолуьйту: «Э, саьккам! Ей, кӀентий, муха дуьсу? Эй, о, у!» ХӀа, хӀа, дӀадаьлла, всё. Харе. Хватит. Вай хуьлуш дерг хьовса цуле ладогӀа, белхий. Самадовла цхьа жимма. Ва хилахь, бусулба хилахь, но дуьххьара хьайн нохчалла дӀа ма тасахь. ДӀа ма даьлла, уже хӀо дуьнен чохь за весь, сколько они исчитали, четыре, по-моему, нации дӀаяьлла-кх полностью, иштта хӀаллакйина. Йиъ наци дӀаяьлла-кх, уьш хӀинца церан цӀераш яха ца, оцу научный профессорш бу уьш, хӀун ю уьш. Те, кто наблюдает за этим. Какая страна исчезнет, какие, это самое. Иштта нохчий санна шайн справедливо, достойно бехаш болу къаьмнаш тӀепаза бойу-кх таханлерчу замано. Иблис ду карзахдаьлла. Делан мостагӀа ду. И ду, и бохург ду, хьан дог Ӏаьржалла ю. Ты не желаешь человеку добра или счастья. ХӀан-хӀа, вай цӀахь хӀун ду? 1 метр керта яц, и къийсина аьлла вовшах белаш етташ, бел тухуш шен вешина. Лета. Шиъ деваша ара эккхий, хӀун хуьлу, хӀара шиъ леташ ву. ХӀунда леташ ву? Делахь, ах метр сетка яц вовшех керта къийсина, латта къийсина. Юха цӀа хьаладаьккхи. Делахь, со тхов, сан лулахочул лекха хилча, нахана со стаг хетар ву, со боьрша хетар ву. Маьждиге воьдуш вара со-м, олий, ара волу, нахана показуха ю. СагӀа доккхуш вара со-м бохуш, эфиршка буьйлуш, телевиденеш, ша мел йолу СМИ хьакхойкхий, ас доккха сагӀа даьккхина. Показухаш ю-кх. ТӀаккха хьан дог мичахь ду, хьан дог-ойла гуш ма ю, Далла а гуш ю, Дала а, нахана а гойтуш ю хьан дог-ойла. Хьо показушный валахьа, Дала нахана хьан ма гойту? Хьо мила ву уже хаа ма нахана. ХӀинца, Акбарз, ай дӀадоьлху къаьмнаш аьлча, и черкесский племенаш, натухайчаш, абадзехаш, абазинаш, убыхаш бохуш. ХӀинца и диъ перечислить дира-кх ас. Штан дац и къаьмнаш. Вот, вот, вот. И къаьмнаш, да, да. хӀинца черкесский племенаш ю шуна, йоккха истори ю уьш. Даже до нашей эры, ну, йоьшучийн дагадогӀу суна церан иш. Понтийский царь Митридат шестой. Цуьнан армехь участвовать деш. Даже нохчий хилла цуьнан армехь. ХӀунда аьлча цо кавказский племенаш юй, ну, шен Понт бохуш пачхьалкх хилла цига, Синоп столица а йолуш. И римлянаш схьаяьккхинчу цунна кхин набирать бан меттиг ца хилла. Цо хӀара кавказский племенаш набирать бина хилла цо. Цигахь и черкесский племенаш юьйцу, кхин цӀераш юьйцу. И Кавказский война аьлла, и Кавказ яц. Ара Кавказский война олу-кх, но Кавказский война аьлла, и Кавказ яц тӀом бинарш. ТӀом бинарш нохчий бу, цхьа жима суьйлий бу, вот и черкеш бина тӀом, вукхара тӀом бина бац. Вукхара цхьа общий кавказский олий, и суьйлий мел верг юкъа бойтуш, юха имам Шемил бохуш цхьа суьйлаш ша даже. Эц юкъа баха лаьа кхаьрна цхьа шаьш хӀума дина, хӀа-хӀа. И къаьмнаш дӀадевлла, и къаьмнаш муха ду? Дуьхьал вайна шен махка ларбеш дӀадевлла къаьмнаш ду уьш. До Турция дӀабахана юха цига раствориться а дина дӀадевлла. Хала охьаегна ду иштта. ТӀаккха нохчий дӀа муха бовлуш бу? Шайн хӀума лардан, вай выжить дина, нохчаша выжить дина дуккха байшехь. ТӀом дӀабаьлча 20% дисана хилла вай. И вай буьйцуш болу кавказский волуш болу тӀом, хотя нохчаша бина тӀом бу, черкеш шайн махкахь бина, нохчаша шайн махкахь бина. Вай догӀу кхечеран махка ларбан гӀерташ ца бина, вай махка ларбеш бина. Хица болу тӀемаш вай махка ларбеш, вукхара цхьа бусулба бохуш, цхьа хабарш юьйцуш, и нохчийн дайа гӀерташ дуй. Нохчий бара тӀом беш беш, шайн махка ларбеш. И кхечу махкахь тӀом беш бацара, ма дацара уьш, галдаккхаларт. Тахана хӀун хьал ду? И къаьмнаш шайн махка ларбеш дӀаделла, нохчийн къам выжить динера. Но тахана нохчийн къам дӀа хӀунда долуш ду? Вай нохчийн лардан нах ца хилар бахьана долуш. Не просто физически дайан, цхьа хӀума, просто вай и нохчалла дӀакхехьа нах ца хилла, дуй? ХӀара нохчалла ца юьйцуьйтуш, и дин чу детташ, схьаетташ, молла оьцуш, нах оьцуш, юьртахь цӀе йоккхуш верг оьцуш, кхиниг оьцуш, къонах дӀавуьгуш, схьавуьгуш, иштта дац, тӀаккха дуьненан аьттона тӀехь девлла, машен эца гӀерташ, тоьлла, керла Камри эца гӀерташ, тишниг, важа вроде хьан Камри тиша ю, яц, нормально ю-кх хьан Камри. Но керланиг юкъ яьлла, цхьа шо хьалха Камри эцна хуьлахь. Шо бен дац иза Камри. ЦӀа машен хихкина таг вацара. ЦӀа хилла таг вацара. Коьрте хьаьжча-м, цунна коьрта чохь долу хьекъале хьаьжча, цунна вообще цунна ворда а ца йогӀу, эццал дурак. Ну, эца Ӏердехь дӀанисъелла а боьху-м. Цо дуьйцу шо хьалха эцна ю Камри, цӀена Камри ю-кх. Но хица керланиг юкъ елли-кх, хӀа, хӀара керланиг эцу-кх цо машен. ХӀунда аьлча и шо даьллачунах ца веша и. Иштта Нохчийчохь дуй и кураллаш яьржина. ТӀаккха и Камри эца цхьа хӀума дан ма дезий цунна керла яьлларг, еза ма ю. ТӀаккха важа йохка а юхки, иштта цхьа и керла ахча даккха, иштта меттигаш ю вай чохь, я болх бан кхин яц дера. Я цхьана ницкъаш бина, я нехан хьаъ ди, я кхерина, я дӀавигийтар, я цхьа хӀума дина ца дахь, иштта дан ма дац вай. Меттигаш ма яц. Иштта дӀайолу-кх и нохчий. Нохчий бу аьлла бан бу уьш, но кийрах цхьа а нохчий дац, царна деза а ца деза, тӀаккха юха хӀара йохкаелла хӀуманна цо цхьа нохчалла дуьйцуш волу таг вуй, цунна и веза ма ца веза. ХӀунда аьлча кхунна шеца и хӀума дац. Вроде цхьа нохчий ду аьлла къам ду, но эца юкъехь нохчалла лелаш дац-кх, нохчалла юьйцуш яц, йийца ца йийцуш, цхьанне хаа а ца хаьа, баккхий нах хӀун дуьйцуш бу вай? Туьйранаш дуьйцуш Ӏарбой, седьмой векера туьйранаш дуьйцуш бу-кх. Меллиг седьмой векера туьйранаш юьйцуш, меллиг йоккха таг. Цхьа гезаре яц, цхьа йоккха таг ю аьлла, таг ца хеташ йолу хӀумаш. Гуш лицемераш. Сан меца баккхий нахаца цӀахь сайн муха дара ма хаьа суна, тхан юкъехь гергарчаьрца до того сан ца везаш дуй. ХӀунда аьлча дерг олу дела. И тхан тайпана баккхий нахаца сайн хӀума муха дара хаьа суна. Царна а хаьа муха дара. Ӏиттаделла хӀумаш дуй тхан, хӀунда аьлча уьш хӀун ю хуу дела. Йохкаелла хӀумаш ю. Я цхьана хӀуманна дош доцу. Ва воккха таг вала хьо цхьана хӀуманна дош хьан ца хилча, хьо воккха таг вала хьо, хьуна тӀехь со муха хӀутту, хьо вообще яьсса хӀума хилча. Хьо тайпана вала, мила вала хьо яьсса хӀума хилча, бац иза. Хьо пайда боцуш, хьо воккха таг ву аьлла, ахь динарг къобал деш муха лелар ву? Кхетий шу? ДӀаяьлла нохчийн къам ду аьлла, дам ду, нохчалла яц-кх. Поголовье есть, кийрахь хӀумма а дац-кх. Эца абадзехаш, абазинчаш, натухайчаш, убыхаш, уьш цхьа нах хилла чекхбевлла, шайн къоман хӀума чекхдаккха гӀоьртина, шайн махка ларбан гӀоьртина. А вай хьанна а дӀабухкуш бу-кх вай махка. Вай цӀахь 100 тысяч гӀазкхи ву, суьйли ву, ах сов суьйли бу шуна эца юкъехь. Юха хьо махкара вада хӀунда ца ве, цӀа хӀунда ца во, хьо борш волу цӀа волу, хӀара вец шаьш борш далахь, и 100 тысяч де аьрби, и суьйли, и гӀазкхи лахкийша вай махкара. Тхо Ӏадда а дити. А царна хӀума дан ца яхь гезаре. ХӀокхара боршал цхьа муха къастайо кхеташ вац со. ХӀорш цхьа ницкъ болу агӀор болий, ахь до цхьа ша вистиг вац. Ты приходи один, мы тоже одни придём боху санна иштта дуй, олу кхара. Иштта дуьйцу-кх вай. Иштта ю кхара хӀумаш юй, нохчий бу, вай нохчий цӀе бехйина-кх вай. ДӀакхехьа нах дац вай. Лайк хӀоттае цхьацца. Продвижение эт канале, эт тахана бан литина яцар. ХӀинца со хӀокху эфир чохь лакхахь хиларх, ас хӀоттийча а мегаш елахь. Аса а хӀоттор ю иза. ХӀокхара баннаш еттар ю, наоборот. Кхетий? ХӀо шойл цхьа и молодёжь ю гулъелла. Вежарий, вай иштта чекх ца довлехь, уьш совцалур бац, уьш атеисташ бу шуна, уьш хӀун аьлла дина Делах бевлла нах бу шуна. Ай, Дела мича юкъа хьеха ву ахь, хьо нохчийн мотт буьйцуш волу? Хьо АллахӀ хьалхаваьккхина, юха догӀун цо ваийтина пророк хьалхаваьккхина, цхьа айхьа хӀун лелайо ца хууш, дӀуьйра цхьа, хӀинца ма бахара, вегетарианец ма бахара. Ницкъ болчу агӀор а ваьлла, хьийзаш ма ву. ТӀаккха ша йолу хьайх терра ровесник догӀуна, хьайна тӀе юххе а озавой, и чохь гулвой, хӀа, всё, ИбрахӀимс латийна эфир, гӀарро локхучу хьан вогӀу 200, 300 таг. Массара а банаш, банаш волу тӀе таӀайо, всё, эфир дӀаели. Шун уже нохчийн аз цӀенна къамел. Шуна хезар дац шуна тӀаьххьара. Шуна цӀенна и Ӏарб мотт бийцаре, юха догӀун цунах кхета а ца кхеташ, дуй? Даим шу Ӏарбой кхоьллина делира оцу Дала. Шайна оццул уьш дукха безаш балахь, и Ӏарбой кхоьллина делира шу Дала. Нохчий ца кхуллуш. Тахана Нохчийчохь, Дела, хьан ден ваша карор ву, хьан ваша карор ву, хьан доьзал карор ду, хьан накъост карор ву. Ша верг карор ма ву. Ахь тахана бан тохарх, хьо карор ма ву. Цхьа-м гӀа, и цхьа еха маж йолуш волу таг вац, цунга Ӏарбик вац, и зударик вац, товийма хиъна суна. Нохчий вуй, цунах ца тов, я оккха леха цхьа неухоженный, цхьа меш охкина, Абу Билал санна, нохчий Ӏай ца тов. Но Абу Билал вуй, цунна цхьа зударик вац, Ӏарбой тов, и еха маж вац, и меш охкина, царах как раз зударик вац тов. Цхьаьна йогӀу и. Цигахь цхьа, до того небрежно, шега хьожуш воцийг вай, мешший, мажжий, цига дукха хӀума хир ду хьожуш воцуш. Как раз и зударик вац ю Ӏарбой, эцу нахе товш ю, как раз церан духар ду. Акха нах буй ду, акха Ӏарбой, цара лелийна ду, уьш маж яшар хӀун ду, шайн мас хьажа, я тукур ца хилла, я уьш хьовш хилла, арабаха, нормально арабан возможность хилла нах бац уьш, мала хи, леча йиш йолуш хилла бац уьш, леча хи хилла ца хилла церан, мала хи ца хилла церан. Цундела иштта делла уьш. Вай царах тардала гӀерташ, и суннат ду бохуш. Дера дац иштта акха лелар-м суннат, нохчаша ца эшара, нохчий иштта делла бац. Ма, тӀаккха бан, шайн декъазаллица Дала иштта специально уьш зуьйш кхоьллина, гӀамаршкахь кхоьллина бу уьш, гӀамаршкахь. Ахьа ма боху, хи а дац церан, оццул къизалла чекхбаха зуьйш кхоьллина къам хир дуй. Но уьш база а бина, нохчийн къомалла база а бина, уьш чу а баржийна, хьайн нохчалла тӀе ког а баккхийтина, бела а боьлуш, хьоьх использоваться а дан. Тахана Украине хьажа гӀо-кх хьо. Хьоьгара жимма штрафной цхьа хӀума дали, вели кхо. Всё. Ахь жимма дуьнен чохь да, жимма садаӀа лаьара суна. Жоьжахати гӀур ву ца бохуш. Хьо оцу некъа ма ваьллина, всё. Хьо Украинехь караво, окоп чохь караво. Вели хьо. Делан болх бу хьо дуьнен чохь дӀабоьдург. Хьайн дог цӀанде, юха нохчо хила. Делахь, со нохчо а ма ву, со яхь йолуш а ма ву. Суна сайн къам ма деза аьлла, хьайн кога гӀотта, даппа аьлла, хьайн шин кога тӀе дӀагӀотта, тӀаккха хир ву хьох къонах, нохчи. ТӀаккха вай хьуьлла эшахь, Ӏаьрбош чу деанарг жим-жим диканиг, дика-диканиг тӀелоцур ду, хӀунда хьошалгӀа лело деза, масса дуьненца а, хӀунда Дала кхоьллина къаьмнаш ду, шорта ду уьш. Мексиканцаш бу, итальянцаш бу, китайцаш бу, папуаш бу, африканцаш бу, шаберш бу. Дала кхоьллина ма ду и къаьмнаш. Хьо тахана хьайн нохчалла йицйина дӀа а вахана. Дийца. До того эха ду кхара алгебра, Ӏаьрбаша юкъаяьккхина. И алгебра хӀун ю? Ца хаьа кхарна. Но Евклид, Птолемей, уьш ца бойсу кхарна. Пифагор, Евклидова геометрия, теорема Пифагора, Птолемей, уьш буьйцуш берш ца бойсу кхарна. И мила вара цхьа греческий учёный. Даже расстояние до Луны примерно измерить дина-кх цо. Жима галваьлла, вай. ХӀинца и мила вара дага ца вогӀу суна, и даже вай, мила вара иза, окружность Земли, диаметр измерить дина. Сократом вац иза. Ну, Сократ вац, расстояние до Луны измерить де хиъна-кх царна. И шайн йолу технологияшца, представьте. Доккха ду шуна, ду я? ХӀара диаметр Земли измерить яр дуьне Эратосфен вара. Эратосфен, ну, хӀара латтан дина. А и важа, и расстояние до Луны измерить дина хилла цара, и даже и до нашей эры ду шуна иза. 2000 шо хьалха ду-кх, 2000 лет назад ду шуна. Даже до Луны расстояние, представьте, измерить де хи, цара дуьне гварг дуй хууш, и чӀогӀа мыслительш хилла уьш цу хенахь. Представьте, у них академии были церан, академияш ма хилла, Ӏамош хӀумаш. Представьте, расстояние до Луны измерить. Эцхен дуьйцу, эцхен технологияш, и йолумаш ца до, малх хьакхетар, схьакхетар. До хӀокху меттехь эцхен хӀун ду, мила ду, делкъан эццахь тен мичахь хуьлу, юха вон да а воьдий цхьа гена меттехь, эцхен делкъан цигахь муха йирзина хуьлу, и хӀумаш тӀаьхьакхуьуш хилла-кх и нах, представьте. А вайна до бутт бекъера бохуш, туьйранаш дуьйцуш бу цхьа нах. Алгебра Ӏаьрбаша юкъаяьккхинера боху. Вай шаьш хӀун юьйцу ца хаьа. Геометрия, математика, мелламаш юкъаяьккхина болу грекаш буьйцуш бац. Эхь ца хета, у них академии были тогда. Александрия академия, там, Афинах академия. Вай эхь ма дуй. Юха до Юстиниан волчун, шестом веке, за 100 лет до Магомеда, Юстиниан Первый волчун. Вот эта Афинская академия переехала в империю Сасанидов, Персидская империя олу цунах. Она туда, Ктесифон, церан столица дӀаяхана. Цигахь хилла церан академия. Афинская академия переехала в Ктесифон. Кхетий шу? До 100 лет до Магомеда. Юха хьаяьккхинчу цара и Сасанид импери хьаяьккхинчу церан и мел йолу бух хилла. А хӀокхара церан мел йолу ягийна кхара. Александрийский библиотека ягийтина. ХӀора хӀара цхьа нах, цхьа Ӏовдал нах бац, уьш беза кхарна. ХӀумма ца хууш берш. Представьте, расстояние до Луны измерить, забар ма яц. Ну, там ошибкаш дийла церан. Эхь ма ду. А Эратосфенца и латта дуй, цунна измерить, тоже гена галваьлла ца хилла иза. ХӀокху нахана хӀара нах Ӏовдал хила лаьа кхарна. Эца моллана мел верг шел Ӏовдал хила луур ду. ХӀунда аьлча ахь хӀун юьйцу аьлча, цунна ала хӀума хир дац. Школехь деш хила луур дац царна. Хьекъал долу нахана молла хир вац, цунца шок цхьаммо ладугӀур дац. И дуьйцур дац кхара, расстояние до Луны хаьара аьлла нахана. Мел хьекъал долуш ву, цхьа хӀуманна тӀаьхьа а бу лелаш ма хилла, уьш деша а доьшуш. И Гиппократ боху, и Гиппократ, и просто ма вац. Он занимался медициной. Клавдий Гален занимался медициной, цо мел дукха операцеш хилла. А хӀокхара Магомеди корта лозуш ваьлча, жин чу доьссина хир ду цунна. Чо лозуш ваьлча, жин чу доьду, мача мала. Цунна знанеш хилла. Жин чу доьссина хьуна. Жин кхин цо хӀун эр ду? Цунна цхьа а хӀума хууш ма ца хилла. Лор ву эцхене, Гиппократе хаьттича, кхечу царна хуур ма ду кхунах, хьажал, хӀун ду, мила ду аьлла. ХӀокхаьрга ладугӀуш Ӏаш ду-кх вай. Вай жима корта болчаьрга ладогӀий вай, корта болчу наха хӀун яздина хьовсий вай, корта болу нах. Ӏаьрбаша хӀун яздина а ца хьоьжуш, церан туьйранаш а ца Ӏамош. Эхь ду-кх и. Ахь хӀун элира? Аса модераторе бахара, хьалаваккха сага вуй? А, дика хилар. Цхьа вистхилча. Йо. Ветеранс чӀогӀа дика олу хӀума. Иштта хьайн дагара цхьаъ, хьайна дагадеанарг. Хьайн дагахь дерг аьлла, вистхила, хьайн гергарло тосуш. Хаза вуьйр вуй, воккхур вуй ца бохуш. Вистхилча, там хир бара, хаза а хетар дара. Дера дара. Вистхила лууш верг хаза паргӀат хьалавалий. Вист а хила. Гергарло тасар бен кхин цхьа а галдаьлла хӀума дац. Кху ду, хьекъал долуш ву эр дац аса, со хила галвина хӀума хила, я чӀогӀа стаг ву, майра стаг ву, я онда ву эр дац, но суна цхьа хӀума хаьа, и хьеставалар дуй, и сайгахь доций, и хаьа суна, цунах воккхавеш ву со. Хьеставалар дуй. Соьл хьекъал долуш мел дукха хир бу. Майра нах хир бу, могушалш йолуш хир бу, кхиниш хир бу. Стагана хьеставалар дуй, вот, эцур хӀокху. И сайга дуй хаьа суна, важа хӀумаш ду бохуш, ас цхьаьнца къуьйсур дац, да иша хьеставалар, и хӀума къийса лууш вац, но и цхьа хӀума дуй ма хаьа суна, цхьа хьеставалар сайга доций. Вот цунах воккхавеш ву со, и лай амалш йоций, ас ахь олуш дара, лай амалш яц олий. А вайх лайш деш ду. Лайш дина вай деш ду. А лайш хилча, всё, уже дӀаделли къам. Шен луъучу кепара лелор ду и къам. Лайш, эцу къоман лайш бой. И къам шен луъучу кепара лелор ду-кх. Эцу лайш юкъехь барт хир бац, шайн цара лардийр дац, цу тӀе лайш хилла царах. Царна эланаш хуьлу, аккха, хьо лай вуй, хьуна эла ма ву волуш. Аккха и цхьа эла дӀа а ваьлла, цо олу ша дӀавоьдуш ву, пока ша хьавалла цара эла хир ву шуна, кхо бохург дийр ду аша. Хетий шу? Эцу элано бохург деш Ӏийр ду-кх вай. Кадыров дӀавели, Путинца кхиниг хӀоттий, хӀара ву шуна, хӀокхо бохург дийр ду шуна. Цунах Абу-Бешир хир ю, Абу-Бешир сийла бохуш Ӏийр ду-кх вай. ХӀунда аьлча вайгара и лай яла юй, дӀаяьлла хир яц. Лайш дина вайх. Цхьаболчарна хаьа. Цхьаболчарна хаьа, хууш яхь мега царна. Цхьаболчарна шайх лайш хиллий ца хаьа. Цхьаволчарна хаьа, цундела и цхьаболчарна ца мега. ХӀунда аьлча вай иштта дӀадолла хӀара, дӀадолуш ду хӀара нохчалла, дуй? Но и нохчалла дуьйцуш верг ца веза кхарна. Цара везийла а ма дац. Де ца веза, цуьнгахь нохчалла кхаччалла доьналла до цундела. Цундела кхоьру уьш. Они боятся, нохчий къамел дан а даже боятся. Билла бехк бац, бакъдерг аьлча. Боккха ницкъ балийна. Галвалахь, гал ма вала бохуш кхерам туьйсуш. Галвалахь, наказанеш гойтуш, шишан тӀе а хааво, Украине дӀа а хьажаво. ТӀаккха оцу хьоле даьккхина. Ну, иштта цхьа жимма а хотя бы цхьаъ болчаьрга-м вай хӀума ма ца баха. ХӀокху аренца хӀорш буй, хӀорш, будулакаш аьлла, шайна цӀе яхийтина цара уже. Сайн дахарехь хеза а дацара суна. ЙогӀуш теллина цӀе а юьйзу. Будулакаш. Бакъ бу будулакаш. Ва эхь ма ду, эцу чохь доллург эхь ма ду. Цхьа жима ойла еза. Хьайн гергарлонаш туьйсуш, хьайн нохчийн къомах вистхуьлуш верг хьайн каравахь, просто и ваъал оццул дукха везаш хила дезаш ду дегнаш. Массеран а вовшах дукха дезаш дуй даъал. ХӀара хӀун ду, хӀара, хӀара? Акбар, со кхаьра олу, шу кинчка мичахь ю, шу бух мичахь бу олий. ХӀара тхан бух бу Ӏоран долий. Дика ду тхан иштта и бух боцуш, и хӀумаш яздина долу. ХӀунда аьлча тӀаьхьадеттар дара тхуна. И бух балхьара дуй тхан, лайш ша. Жима бер дало мега шуна, шуна хӀуъу магадо шуна ша. Бохуш, и бух балхьара вай. Вай и бух бац вай. Алло, и дика ду-кх вай и бух боцуш. Шу бух бу и, гуш бу-кх шу и бух хӀун бу. Йо, и бух цӀанбан гӀерташ, шок лекха дезаш хуьлу шу, эца Ӏарбоша хьалха хилла дарий, эцу хенахь хилла дарий, хьалха, зудабераш хьалхе даккхий хиларий, ца хиларий вай, Ӏовдал ма дац, изий ца хиларий ма хаьа вай. Именно хьалха хӀун дина баккхий хилла, я церан хӀун хилла, питани хьалха церан муха хилла хаьа. ГӀамаршкахь хий доцуш, яа хӀума йоцуш волу стаг хьалхе воккха хуьлийла дац. Но цхьа хӀума хаьа, эцу хенахь адам дукха леш хилла, кегий бераш дукха леш хилла хаьа, хӀунда аьлча жима бер могуш дац, яа хӀума еза цунна, шура еза цунна, хӀунда аьлча цунна яа хӀума юийла дац. ТӀаккха и цуьнан нана могуш хила езаш ю цунна и шура яа. Цунна шура хила езаш ю, и хӀума йиъ хила езаш ю, и могуш хила еза. Хи мел хила дезаш ю, и мала хий доцуш долу цунна эцу берана, цунна оьшу витамин кхочур дац эцу кийра берана. Кхетий шу? Ца хилла шуна хьалхе, хьалхе леш хилла, хьалхе леш, продолжительность жизни дукха ца хилла. Аша и шок лоькхуш, нохчий ду бохуш, питаш юттуш. Тхан и бух бац, тхан и питаш ботта ца беза, шу и ботта беза-кх. Цкъа и дин ду волуш, юха церан Ӏарбойн гӀиллакхаш дара. Волу юха хьайн лаахь тӀедиллина дуй, даций, хьайн лаахь леладе, ма леладе. Цхьа нохчийн хӀумаш хьайн лаахь леладе, ма леладе, и хӀумаш дац. Хьалха дарий, хӀинца даций бохуш, нохчийн хӀумаш шен дерг хьадохьуш ду. Хьалха дар, тахана дар ца бохуш, хьадохьуш ду. Аша иштта и шок лекха деза-кх шу. Дика ду-кх нохчийн и бух боцуш. Нохчаша 9 шо кхаьчча, 6 шо кхаьчча, Магомедца денийнарг ду, и суннаташ ду, и бух бац-кх вай, цхьа дика ду-кх вай и боцуш. Вайна тӀехь тоха хӀума дац нохчаша. Но вай долумаш шо кхара дагийна, дохийна. Даже и нохчийн къам полностью цӀера а даьккхинера. Бух багийна дӀабаьккхинера, нохчий мел ду-м дохийнера. Эцу суьйлаш, гӀазкхаш Ӏаш, вай дакъош дохойший нохчий мел ду-м дохийна дӀадаьккхинера цара. ХӀунда аьлча ца деза дела. И бух дӀахадо нохчий. Нохчийн къам цӀера доккхун дела, юха 13 шо даьлча цӀа далор ду аьлла даьхна а дацара, вообще цӀа дайуьйтур дацара аьлла даьхна дара вай. Кхетий шу? Иштта цхьа хан яьлча цӀа догӀур ду, хӀорш нислур бу, хӀорш дика хир бу. Не, не. ЦӀа догӀур ду. Вай цӀенош чу охьахевшина болу нах цхьа хан яьлча шаьш дӀабаха безар бу аьлла, дага царна а дацара, уьш ша даиман Ӏийр ду аьлла тӀехевшина бара вай цӀенош тӀе. Кхетий шу? Но единственный, цхьаболу нах кхетам болуш хилира, шайн цӀа баьхкича жуьгтий цӀенош дӀаделлера, жуьгташа. Суьйлаш ца деллера, цара шаьш ша дуьйцуш ду-кх, цхьа воккха стаг дийцора-кх. Тхан суьртахь дерг бераш леш, чуьра ара ца бовлуш. И суьйлаш денийнарг, бух суьйлийн Ӏедал дара, хӀинца воккха стаге чу а кхоьссина, цига юха ладоьгӀча, и суьйлаш денийнарг гуш ду-кх вайна. Цара вай тӀехь лийнарг. ХӀоккхул бераш делара, хӀун дийр ду ца хууш. ТӀаккха мел ю меттигера хан суьрта дӀагулбелла, шу дӀадолхахь Ӏаддуьтур ду, ца долхахь дилаш возбудить дийр ду шу, чу духкур ду шу бохуш. Юха больницехь волчара цхьанне нохчичун гӀо ма де, берашна гӀо ма де аьлла, негласный инструкция яра бохуш, дуьйцуш, хӀумаш хезна ма ду вайна. Аша хӀунда ца дугӀу цаьрга ла, эца Ӏарбойн туьйранашка а ца дугӀуш ла? Вайна и туьйранаш дуьйцуш берш и суьйлий ма бу. Хьо, со хьайн махка ца вита гӀиртина. И бераш больницехь хьовса ма хьовсалуш, далийтинарш бохуш, и суьйлий бу вайна, маьждигашкахь хьехамаш беш берш. И нах и динаш вай чохь хӀинца первый тӀом нохчаш маьрша ваьккхича, и суьйлий бу вайна. ХӀокху Нохчийчуьра суьйлий, царна юьхькӀелла йолу нохчий. Вай цаьрга ла а ца дугӀуш, Нохчийчо хӀун боху хьовсий вай? Нохчийчо хӀун боху? Нохчийчо шен хӀума дуьйцур ду. Шен истори, шен гӀиллакхаш. ГӀамаршкара хӀума дуьйцур дац. Цига а йоьдий газ, эца гӀамаршка а йоьдий, церан истореш а Ӏамо хьаяра газ Нохчийчо. Юха церан хӀумаш юьйцуш, и массарна хьехамаш беш, и тӀелаца деза бохуш. Йода а йоьдий цига хьа а йогӀий. Цигахь Ӏад Ӏан езаш кхо дӀаяханчуьра, эццал хаза хилча цигахь. Хьайоккху Нохчийчу газ юй. ХӀинца и гезрий кечъеш вай цӀахь йина кхаьрий заведенеш юй. Уже дог яха а ца оьшу. Аккха циге дӀа оьхуш, Египте оьхуш лелаш йоьрмаш. Ю хьа а йогӀий церан туьйранаш юьйцуш вайна. И маьждигаш меттан и латта ду иза. КӀезиг латта диснера вай. 1500 маьждиг далахь. Цулле и латта, 10 сотый латта хуьлу и. Цулле цхьа гӀийла миска латта доцучунна дӀалохьа. Цунна дехьа и маьждиг, как бы, и цӀа. ХӀокхара шаьш хьуьлла хафиз вуй кечвина волу, цунна дӀа а лой, хӀа, хьо имам ву олий, цунна и цӀа а кечдой. ХӀара маьждиг ду шуна, со хӀора пятницахь информаци хьаяллаш суна, олий санна. ТӀаккха вукху агӀор керстанех участковый ву шу я, хӀун ю аша, уголовный я, ца уголовный, къемат де ду-кх. Ши структура тӀе а таьӀна, гӀап аьлла дуй. ХӀинца хӀун до бохург санна? ХӀинца хӀун до аша бохург санна, къамел деш бу. Делахь, тхо Ӏарбой ду шуна эшахь, российский конституция 50 на 50. Россиянаш, ФСБш, ГРУш, хӀума алахь. Да, я конституцию соблюдаю, аьлчахьана ваьлла хьо. Шаркъехь хьо цхьа хӀума къасто волахь. Делахь, со бусулба ма ву, со, хӀун аьлла, ислам ма ву, ца аьлча ца волуш, хьоле даьхна-кх. Дерриг халкъ оцу хьоле даьккхина. Дела мукъ лахь, оцу юкъара арадевр ду вай. Вай нохчалла хир ю, дӀа а гӀуттур ю. Дела мукъ лахь, нохчийн мохк аьлла ду, шен гӀап аьлла йоккха цӀе а йолуш. Хьо дуьненна а вай довзийтина, хьо муьлхачу пачхьалкхе волчу а. Со нохчо ву ма аьллина, просто хьо куьйгаш тӀехь лелош, хьоле даьлла довзийтина, Дала бу хастам. Иштта цхьа, ну, хӀокхара суна цхьа, хӀокхара хӀун кегаду, кхеташ вац со. ТӀетаьӀӀина, хӀун аьлла, группировкаш йина, банаш мукъана етти вай. Оцу эфире чу кхаьчча, со иза цхьа ши кӀира хьалха ду, я кӀира хьалха ду. Вай тӀетаьӀӀина къамел деш ву. Вай вовшахкхетта, хотя бы оцу эфирашна банаш еттар ю, тӀаккха уьш закрыть йийр ю, уьш совцор бу, хӀара хир. Вай, хьо, тхо совцийча, хьоьх хӀун паргӀато ю? Ахь тхо совца а дина, тхан къоман тӀе ког буьллур бу моьттуш ву хьо? ХӀа, буьллур бац. Дага ма даийталахь. Дигахь ду хьо хааелла. Хьо Дала гучуйоккхуш ма ю хьо хӀума. Хьо ма чӀогӀа дуьхьал яьлла, оха хӀун дина хьуна? ЦӀена нохчийн къамел дарба доцург чохь кхин хӀун ду дуьйцург? Вай, хьайн са дахьа цхьа жимма, Дала делла, хьале вахье. Са а дохьуш, хьайн паргӀат хилла, хьайна зе, хӀун ю, не ищи приключения на свою задницу, олу гӀазкхаша. Не ищи, Ӏад, юхавала. Хьо нохчо вала, хьо вала нохчо ма боху чохь берш. Эхь ма ду. Со бусулбаш ду, хӀун аьлла, со бусулба. Ва дера, со санна велира хьо бусулба, цу тӀе даьлча. Со санна. Ваьхьа хӀун бусулбала хӀун ю ца хьоьга хьаьжча? Хьо кего ваьккхича, хьоьга и ла ца ло. Хьо кего ваккхий, хьоьга и ла ца ло, ахь сразу аса хьан дена дина, хьан нанна дина олу, хьо дена нанна детта волало. Хьайн боьха дог дуй, кӀуьргула Ӏаьржа дӀайшнах дуьзна долу. Кхетий хьо? Оццул боьха хӀума ю яц хьуна, хьайна ца хаьа хьо хӀун ю, хьо гиена хьо ма яра йолу. Из тебя сделали гиену. ХӀунда хьоьхь дух йоцун дера. Хьо вуй, наоборот, Дела дӀа а тесна, хьайн нохчийн къам дӀа а тесна, декъаза ваьлла хьийзаш верг. Хьо вуй. Тхо Ӏадита, тхо ма баьхнехьа. Тхо атеисташ дацара, тхо Делах дойла нах дацара. Тхуна шадерг хууш ду. Аша Ӏамо дезаш дац нохчийн къам цхьанний хӀуманна. Валахь, эй, валахь, Украина ву, окоп чу ву. Ӏарбой дуьхьа со цига воьду джихаде. Сан джихад ду, сан ялсамани лур ву, сан 72 гуьри хир ю, и нана даккхий накъосташ. Ша. Елха а йоьлхуш воьдуш ма ю, эй, кисана цхьа копейкаш дахь ю. Хан тӀе доьгӀна автомат оьжна ду, хьо таг ву, къонах ву. Хьо хӀун дан йоьлхуш ю, эй, май? Цигахь латта буху яхана, елла дӀаер ю. Далла дуьхьал дахь хӀума а доцуш. Хьайн ден сий ца деш, хьайн ненан сий, хьайн вешин, хьайн махкахь, хьайн вежарийн даже сий ца деш. Елла дӀаер ю, хаттал а яхана. Яхкелла. ТӀекхачахь цицко жӀаьло ду хьуна, куьг, ког, пӀелг шайга дӀасакхоьхьуш. Всё, велехь. Вай. Аша хӀун йийци ма? Атеисташ, мунепикаш. Шуна ваьа мунепик мила ву, я атеист мила ву цу тӀе даьлча? Нохчийн бидӀат дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш верг вац. Сакхетамца машто йолу нохчий, хьакъ долу нохчий. Уьш нохчий хуьлийла дац-кх сакхетамца. Уьш дӀайойла хӀумаш ю-кх. Со питана тосуш вац. Нийса боху, нийса боху. Аларна, со просто ца кхета-кх со, корта ца доху со, хӀара. Или целенаправленно, умышленно, или ца хаьа суна, короче, ца хаьа. Аш мичара хьайойла? ХӀара карха болуш авантюристаш, ЧӀогӀарс ма-алларе. Марша догӀу, кел чу баьхкинарш. Оцу нохчалла мунепакъалла ду бохуш верг вац. Иза цул тӀаьхьа цхьа нохчи ву баха, вообще цхьа иштта цхьа да, цхьа лай ву иза, Делан лай или лай, или цхьа. Ну, цул тӀаьхьа цунна и цӀе йохуш меца нохчи вообще. То есть он сам отказался от этого, нохчалла мунепакъалла ю, и вообще шайн и говнистый Ӏарбо маттахь йолу и названеш, и мунепакъий, хренепакъий, короче, вообще. Оцул осал мотт ба бац вообще, цхьа тамашийна дац, цуьнан звучание цу тӀе даьлла. И шен, и цундела и санна йолчуьнца юха даьлча ши цхьа юкъаметтиг лелош берш, цхьа, короче, нохчалла мунепакъалла ю бохуш. То есть вообще вешаш вац нохчийн къоман. Я цу къомах, я цу къомо хьабеана новкъах, цуьнан историях, цуьнан, короче, самобытах, цуьнан укладах. Вообще он как бы в открытую, дӀо цхьа муха хуьлу иза, цхьа гӀазкхи бича ваха а хуьлу, цхьа нохчашна цхьа шу хӀума а яций, туда-сюда. Юха ша верг цунна цхьа дар лой, короче, да, цунна тӀуьск йохъе гӀерташ, короче, иштта лелаш дац. Кхин кхузахь кхин ситуация ма яц, хӀунда аьлча хӀокхо нохчалла вообще, типа, мунепакъалла ю, цхьа лицемер, нохчи равно лицемер боху. ТӀаккха кхеран кхетам яц, кхеран дерьмо ю, кхеран ваххабит. Оцул осал хӀума яц кхел. Иза йолуша и осал, и дерьмо йолуша дац, и вай как бы нянчи ца деш ду оцу хӀуманца, напрямую и дӀа чу ца тухуш. Цул а пайда боцуш кхетам бац аьлла, дӀаала дезаш ду иза дац. Вообще, цу и хаа хууш, и хӀун кхетам бу хаа хууш, цунна тӀаьхьаваьлла лелаш верг а вообще я цхьа, я адам, я тага, я цхьа хӀума хила йиш йолуш яц. И хӀун кхетам бу чётко бойза а бойш. Я понимаю, цхьа и хӀун ду ца хууш лелаш бу вайн дуккха а нах. Хийла бала а белла, короче. Син со а лелла и хӀун кхетам ю ца кхеташ дац. Ну, и кхетам хӀун ю хууш лелаш верг а, и билггал цу чохь хӀун долла а хууш. Иза вообще я адам яц, я хӀума а яц. Я и кхетам вообще цул боьрш боций осале кхетам бан а бац. Мунепакъаллий, хренепакъаллий, говно ю-кх иза, короче. Мунепакъ хила ца Ӏаш. Кхин хӀун ду хаьий хьуна, ИбрахӀим? Когда им доводишь до них доказательства, кхузахь хӀара яздина ду, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду аьлча хенахь, ва хьагойтуш даьччахь, ва хуьттарин гамон бохуш ма дац царна. ХӀара ду шуна, нохчий, хӀара ду шуна кхузахь, хӀара ду шуна аьлла, дӀагайтуш хенахь, оцу хӀуманех ца кхета цо, и всё равно цхьа бык санна дуьхьал волу-кх. Оцу хӀуманех ца кхета цо, аша. Эй. Шен хӀума лардан бык санна ваьлча дика хир дара, шен хӀума дуй, нохчийн хӀума лардан. А шениг дита а дита, неханиг лардан гӀерташ волчу бык санна бай, ша санна нохчичунна дуьхьал волуш ма вара бык санна. Ву. Кеман таг велар эццел чӀогӀа лардеш ба иза. И лардеш волу нохчичун дуьхьал болуш ма боруш. Уьш моментехь хьавоьлла. Дала хӀара, Аллахо хӀара боху, хӀара боху. ХӀара герза дуна, хӀара экипировка юна, короче. Ялсамане кхочур ву, давай вперёд аьлла, использовать бийр болуш. Нах бу-кх уьш. Ца хаьа. Представь ди. Цхьа а нохчий вай лелийна Ӏадаташца, гӀиллакхашца, оьзда хаза, лаьлла гӀиллакхаш. Цхьаъ гӀиллакх дойуш бац. Оцу Къуръан чуьра, оцу бусулба дин ду бохучун чуьра цхьа гӀиллакхаш хьаоьцу. ТӀаккха цу чохь хьоьга дуьйцуш цхьа а иштта хилла, хилла аьлла, хьуна гӀиллакх, яхь, боьршалла, доьналла, ша цхьа а хӀума хьуна цу чохь яздина ма даций. Цу чохь яздинарг хӀун ду? Суннат ду. Цунах тарло, пайхамарах тарло, цо лелийнарг леладойла аша. Цо диннарг дойла аша. Цо дийнахь мосазза къурд бина хин, оццул къурд бойла аша хин. Ва цо дийнахь маса зуда чекхъяьккхина, оццул чекхйоккхуьйла аша. Всё, кхин разврат а, хьуьлла цхьа хӀу цунах, бешенство, кхин суна гуш суьрташ дац кху чохь. Оцу переводе ладоьгӀуш, юха белха а боьлхуш. Баккъал я хи чу ваханарг, я хьуьлла цхьа цӀа даьггарг, цхьа зе хиллачунна, я хьо, я ухуш, боьлхуш. ХӀун ю цара, Ӏарбой, цара ай, вай аьлла, и музыка юккъеваьлчхьана, хилла зенаш хьагойту нохчийн къоман. Дера гойту. Белха а боьлхуш, дуй, охьа декъашкахь. Ӏарбой. ХӀуьлла со аьрмахь волуш ду, и узбекаш, таджикаш, иза цхьаъ ма яй, и чуьркаш. Ас гуттар а иди чуьрка сюда олу ду, лела ма бина уьш. Суна башхалла вазара. Любой азиат суна чуьрка ю. ТӀаккха кухни чу дӀахӀоттавора. Давай картошка цӀанъе, ахьа бепиг хадабе, ахьа налх хадабе, иза важа олий. Дежурный хиларе терра, хӀа? Юха шаьш дӀахӀиттича ухуш Ӏаркх. Ӏай, чӀай, чӀий, чӀай. Всё, кхин церан уже кула а йолий, да? Чу эккхий, кхин суна хьо ухуш хазахь мегар дац хьуна аьлча. Всё, хорошо. Таппора кула ялар-кх суна царах. Гуттар а цхьаьна дӀахӀоттаво-кх болх бан, ухуш дӀахӀутту-кх. Иза ю, иза, переводан хьо ладогӀа ваьлча, ахь йийца мукъана хӀун юьйцу, хьо хӀунда воьлху? ЦӀийш ма ву, цуьнан перевод хӀун ю? Делахь цо цуьнан иштта дика шпага ца туьйхира, я хьуьллехь хьайшича магийна хьуна, или же. Плюс 32. Да, астагӀфирулла, астагӀфирулла, астагӀфирулла. Осуждаю. Дукха ваха, Дала хьо дукха ваха войла. Чуьркаш, узбекаш, киргизаш, таджикаш, иштта ала мегар дац хьуна. Любой къоман юкъахь бу хьуна хаза доьналла долуш. Доьналла долуш, порядочный нах дукха бу хьуна, ала мегаш дац хьуна и дукха вахарг. Ас къаомашна хӀума ца боху. Просто, например, азербайджанера ву олу ша. Валахь дон шен корень орам гайта беза, велха ца веза. Ӏарбо махкара ву ша боху, и велха ца веза суна. Цунна велхалла Дала цунна дерриг хӀума вахьадиллина хӀокху дуьнен чу. И боху, ас къаомашна хӀума ца боху. Велхаш цӀийш верг вуй, цхьана зе хили-кх, ваха а води, шен Ӏуьллу, Къуръан чуьра сурат дуй, аят дуй олий, и юккъехуьссу, музыка юккъехуьссу, кхетий хьо, и музыка, и мукъам бу, и гӀолат. И юккъехуьссу, дегга догуш цӀа хир ду, хин буха воьдуш стаг валахь, телефон хьала а йоккхий, цунна гӀо дан меттара, цунна и кӀелхьара ваккха меттана телефон хьала а йоккхий, видео а йоккхий, и цӀийш долу и сураташ, мураташ ахь чу, цунна ца хаьа ша чу кхуьйсуш ерг цу, и хӀун мукъам бу. Цунна перевод ца йойзу вайна. Вайна ца йойзу. И бакъ ду. Нохчийн назам ца кхуссур дац, даций? Масийтта ас аьлла, ас яздина ас масийтта ас. Нохчийн назам дацара олий. И ни ответа, ни привета. Кхин хӀума дацахь, иштта ролик шу даже. Просто арахула Европехь ваьлла лелаш ву иза, я яьлла лелаш ю. Но арабский сурача-мурача и цӀийш дан, ай, вай, хӀун аьлла, мин аьлла. И ду-кх юккъехуш. Нохчий цхьа а, ахьа ма боху, я наза кхоьссина, я эшар кхоьссина, ну, нохчо эшарш ма яй. Ну, вай нохчо эшарш юьхьанца дӀаехира, шайна тӀе а озийна дӀахӀиттийра. Со езий, хьо везий, ма баха эшарш, ма баха коьрта йовлакхаш тахка, шайна тӀе хиджабаш йоха. Представь, дин нохчий цӀенна иштта цхьа, ну, ладно, светский. Но зато Ӏоврат къевлина эр ду вай, Ӏоврат Ӏуьллу, кога хьаьркий, лагги дӀакъевлчхьана бохуш. Оццул хаза оьзда лелаш долу вай нохчий къам дона, духар хийций, хиджабаш тӀекхийсий, галеш тӀекхийсий, бӀаьргаш бен ниндзеш санна дӀа а гӀиттина, зудабераш ду. ХӀорш шортик шу. Мажош вахарс дуй. Когаш шортик шу лела нохчи. Со Ӏаш волу штатехь жима штат ю, суна кхузахь гина вац, ворхӀ-бархӀ семья ю тӀе кхузахь. Гича ас вистхила вац со цунна. Цхьа зама яра, когаш хьалакарчаде бохуш. Иза шортик тӀекхаччалц. Голаш тӀекхаччалц. Даже когаш хьалакерчош, хечеш. Цул а аса аьлла, Эца Францехь вон цхьаъ шортик шу пляжехь волу лелаш, хӀокхул мажа ван яхийтина. Ниццехь вон. Хеча иштта пастан чу лоций, калуш ю, лелаш берш гидай шу. Мичкъаш херча кӀутуьйш уьш. Дала дарба дойла церан даган, церан кортан, кхин хӀун эр ду царна. Вай дайш чӀогӀа къинхетаме хилла, цӀена хилла вай дайш. Хьалха 200 лет тому назад, 250 тому назад, цхьа миска ву хӀара ду, цхьа пекъар ву хӀара ду олий, хьан тӀевеанарг ведда хьавеана волу, дӀажийна цара метка а луш. Цхьа зуда ялийна вахийна. Церан тӀаьхье хир ю-кх, кхин суна-м ца хаьа, нохчий хуьлу ю ма дац. Пришлый бац, пришлый олу царах. Да, да, да. Ихние потомки. Хайш вуй со, хайш вуй кучу. Ву, вуй, брат. Шун подвисать де, шун включить деш. ца хууш хьалавелла вац. Эх, борз, юха чорп дӀа а йина, дӀавижнай те бохуш, шеквелла со царна. Россия хьалавелла чу. И больше аппетитно, бронз. ДӀаваьлла, и чӀо йолчух те, витамин чай, яг цо дегӀол. ДӀай-хьа доьй, короче, сразу отключки вочух тера ду цо на сон. И фирменный борщ яц, цуьнан рецепт хӀу ю хьажа веза. Эх, борз, украинка хила ма яц хьоьга. ИбрахӀим, гӀо хезна хьо? Слабо. Сейчас. Я через наушник нормально слышу вроде. ХӀинца нормально. Ша вега хезаш ву, дика хезаш ву. Со-м цхьа жима занятый вара. ЛадугӀуш ма ву. ХӀинца дика хези со, хӀинца дика хези, бисмилла. О, дика хезаш ву, дика хезаш ву. Хеза дика. Проблема. Хьадийца, эх, борз. Украинчу вай тунцхой хилам бац. Де, масхаллаш. Где-то ворхӀ-бархӀ украинка хилла вай дола. Та проблема. Фу, ну, ну, а целый гарем могу мать. Он по сунне умоцин, эх, борз. Вай ца хуьлийла дац, я, ну, украинский маттахь вистхила, ну шо, замерз ма улел. Здоровенький был. Текайте, текайте, я вас прикрою. Да, да. Азам даже эшар Ӏамийна церан. Піду втоплюсь я у річці глубокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ты будешь плакать у річці глубокой и не скоро сможешь забыть. Бохуш ду. Ай, да, да, лила цу бела. Вай, цхьа хӀума хиъна дац кхузахь, суна вообще новый хӀума ду, короче. И борщ цигахь керизина кхойн, уй? Я украинский борщ ю, суп, борщ бохуш. Дера варзо цигахь волчу ханна руководитель ансамбля дон. ТӀаккха свадьбашка дӀакхайкхар, аппаратура Урал тӀе хьала а юттий, любой деревне, городе выпускной вечерш, школьникаш бац шайн выпускной вечерш. Циге дӀакхойкхий. ДӀавала, чӀогӀа Украинехь тур такхийна. Киевехь хилла йо? Хилла, хилла дера. Киев, Рава Русская, Львов, Каменка-Букская. Рава Русская, Рава Русская, это сия волчига, ма ю граница Польша, пост. А дика йо, сан аравала веза, телефон веза. Мегар ду хьажа. Ага. Хьажа. Дера. Ну, это уже Рава Русская, дия, лукъ со цига, шозза увечу Рава Русская. Цхьа снаряд читташ санна, цхьа бахкабел некъ ша долуш, дахка да. Да, да. Дера. Чисто гӀаьскхи бетах тера. Дела, и борщ бакъдерг дийцича. И байракх ю бахьара а вайн нус. Да, уьш цигахь багара бан волавелча, дага ма ца боху. Дукха хан ма ю, дӀаяьлла и хан. Свободная свадьба муьлхачу Ӏедалехь яра? Мол вара. Святой отец валин, там мах ба. Не, не, не. Там тун да, тун нана, тӀаккха тун вежарий, тун йижарий, церан ши чкъой, уьш ша берш церан гӀоккхоле стол. А? Шведская свадьба дара. Да, да. А, иштта нормально дуй. Молуш вер. Малуш, церан самогон хилар, украинский. Цара минимум по 10 литров йолу банканаш яц. Уьш цхьа 20 банка на свадьбу вахьйиллар. 20 банок хватало. Короче, чтоб гулять на 2 дня. Положение шер церан. Литр водки, два гуся. Ваха. А тот, кто в кармане чуть-чуть побогаче, ресторан чу веди, цӀенна водка, коньяк шайга хьаэцара, а вуьшта церан шайн самогон домашний. И хилар-кх. Цхьа хезний шуна, цхьа нохчий реально хилла ду бах иза. Цхьа тезете вахана цхьа гӀазкхаш, молла ма молли цара. Раз мел, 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 мел ара а ваьлла. Хух, яр ду-кх тазет, элира. Помнём, да, помнём. Да. Яр ду-кх законный тазет. Да. ТӀаккха оцу мусульманашка хаьттича, соьлла боьха. А вот и свадьба, иза цара как бы шайн тӀе лоцуш ю-кх, церан йоӀ ялуш хилча. Конечно. Дера. Дера. Шу зуда кхобург дона. Дела, иштта аьтто ду иза-м дера. Вай, вали. Вай, наоборот, и зуда кхобург ахча дӀало, а цара, наоборот, хьало, шайн зуда кхобург. Вай, дика дац, паргӀат ма ду, хӀунда аьлча. Свободно иштта шайкай хӀума томана, иштта шайкай хӀума хьало цара кхетар. Да, цхьа проблема яц, цхьа жимма, слышь, батя или мать, такие дела, есть что аьлча. Без проблем, сынок, олу дуй. Сразу он уьш хьан гӀуллакх чекхдоккху цара. Горилку давай аьлла, бахе. Церан атта ду. ХӀунда аьлча церан шайн зудаберийн сий чӀогӀа до церан. Со хӀара Сочи воьдучу ханна гаишнико сацийнера со. Я проехал где-то 2-3 часа, и цхьа мороженаш хьуш йолу и Рафик яц, оцунна обгон йинера ас. Подъёме ваьлча, мичча ваьлча, обгон ян ца вуьтуш, сплошной дӀагӀутту, сплошной, тӀаьххьара дог даьтта, и сплошной ха дош. Подъёмехь обгон йинера-кх ас. Оказывается, видеофиксация хилла-кх цигахь дӀайоллина. Юха цул тӀаьхьа паргӀат цхьана шина-кхаа сахьтехь некъ тоьхна, Сочи воьдуш ма ву со дӀа. И, короче, раз аьлла гаишник дуьхьал иккхина сацийра-кх. Юха дона, хӀара сурт гой хьуна аьлла, даьккхина действительно обгонной сурт ду-кх. Хьагайта, да, вот теперь я верю, молодцы, бах ас. ТӀаккха дона, зато подумай, олу ас, какой обгон мощный, олу. 140 цуьнан ю скорость, иномарка ю цуьнгахь ега. А аса 160 хьалаьккхина, иштта баьхна соьга обгон яла а яц цуьнан. И в этот момент вела а велла, цо боху. Короче говоря, хьоьгара 1500 ахча ду или праваш хьайоху. ХӀа, иштта праваш хьайохуьйла а дац, боху ас. Просто так ца йоху праваш хьа. Если по финансам, давай разберёмся, короче. Юха дӀа во ас, во и кего. ТӀаьххьара 500 рублей мукъана вон, бах цо. Так, ладно, я посмотрю, что в банке у меня. Не понял, бах. Вон моя жена, видишь, в машине сидит с детьми. Вот это мой банк, это финансовый отдел у меня. Если она даст, ты Тебе будет 500 рублей, короче. Я должен с ней переговорить, элира. ДӀадала дагтӀа се. Быстро, быстро. Да, бах. Ух ты, ладно тогда. Знаешь что, короче, бах, со уже декъал дегӀ волчу хенахь, вернись сюда. О, он случайно. Ну, хотя бы 100 рублей попроси у неё, бах, вот это. Вообще, 500 цуьнга ду, дала, лур ду цо, цо деллаг бан хуьлур дац аьлла. Иштта доккха-м хета царна. Лех дона, тӀе а вахана, сайн киснара машен тӀехьа дӀа а лечина ца волуш, цхьа цунна, как бы, неӀ хьайиллина, къамел деш ву со. Как будто баьхча лууш санна, сурт хӀоттайо, баьннаг ша хьала. Сайн киснара мелочь, 70 рублей, мелочь хьала а яьккхина. И дуьйна а яьлла, тӀе а вахана. Ас бах. Она только мелочь дала, я не знаю, сколько тут рублей, но тут же 70 рублей, бах, 75 рублей где-то. Всё, она больше не дала. Ну, ладно, езжай, короче, аьлла. Иштта дӀавахийтира цо, муха хета. 1500. Штраф вара, творкъан. Никогда нарушение ма вац со машина. Дера вара. ХӀара идиот дона шен иномарка ю, тӀехь мороженое ю. Обгон без сплошного меттиг яьлча, хьалха вала ца вуьту. 180 тӀе таӀа ю, хьалха ца вала. Вай, хӀай. ТӀаьххьара лаьца а лаьцна, сплошной хадош обгон йича. Права ша а йохуш, 1500 аьлла. ТӀе гӀерташ бара. Декхо валийна, блядь, сука, декхо, блядь. Гандон. Хьаьнгаш ву? Мело. Мело чохь ераш. Альфа, Альфа, хӀун хилла цига? Экхорс, оцу нагӀан. Дела, цхьа дина те а? Цхьа дина те а цунна. Ца бах цо, цунна цхьаъ хилчах те дара. Сом, хьанна ден ма ца дина те. Ас хӀун дийр ду, ас ца дина цхьанна хӀума. Ас хӀун дийр ду? Не, цхьа масне хуьлу борш хӀума кечйинчул тӀаьхьа мустеллаг яц, корехула дӀаластуш цхьаьна бетах тоьхна иштта дац. Да, да. Кхетас. Вайга я соьга цхьаьна дерг бохуш хӀума дацара. У него это были свои, просто микрофон летта. Хьоьца мостагӀалла лаьцна дац? Дела, бетте мустел чорт туьйху шен бохуш. Да. Микрофон ма яри цунна летта. Некъа а вари цунна подобие. Значит, цхьа некъа хьовзам баьлла дена туьйхира цо. Он не знал, шен микрофон летта яц. Вайга бохуш ма Да, я соьга. Цундела ма олу аса, хьан микрофон летта елахь, яцахь, хьо нахана хезаш валахь, вацахь. Мелла а хьайн кийрара и Ӏа юй батт, цӀена лелае, къамел, шадерг. Хьайна иштта некъа новкъа хийла са а, суна а дага эккхий, сайн новкъарло йиш дац. Машен хьалха хуьлу, иккхича хьо валлийла олий ца хуьлу. Но хӀетте ца йоьду, я придерживаюсь, собар дуй цуьнца гӀоппа олий, хӀан-хӀа. Вон хӀума долуьйтур дац аса сайгара. Олий. Наоборот, Дала некъ тӀебойла хьан олий, иштта цхьа диканиг дӀачу а тухий, и всё. Дала аьтто бойла хьан. Хьа? Цо суна бина хьовзам, новкъа хьовзам, олий. Ойла а йой. Всё, и диц лой, дӀадолу-кх. ДӀадовла. Ахь ден нанна детта, и гуттар а хьуна даг чу хӀутту, и дӀовш каьппала яц, ахь даг чохь лаьттар ю хьуна. Всю жизнь. Хьо велла дӀаваллалц иштта лаьттар ду хьуна. ХӀунда хьан кийрара хьалаяьлла и боьха дӀовши, и энерги яц, кӀуьлла Ӏаьржа, и цхьа боьха, оьзда а доцуш, и цхьанне кепара сийлаллина тӀедилла дош дац и, хӀинца цо аьлларг. Дена детташ ву иза, ну, всё равно придерживайтесь, работайте над собой. Шайна чохь болх бе, ма далийта оьзда доцу къамел, ма далийта, довла а довла. Шуна кхана Ӏуьйранна юьхь-дуьхьал гӀуьттуш, вай хаза марзонаш оьцуш, гергарлонаш долуш, моша синкъерамехь, я шича махчалахь цхьаъ хир вай вовшийн, я доттагӀой хир вай, я цхьа девзаш хир-кх вай, махкой ду-кх вай, нохчий ду-кх вай. Доккха хӀума ма ду. Вовшах кхетча, хьан сийлалла тӀедилла уже меттиг ца карийча, уже новкъа догӀу, хала хуьлу и. Хьуна гӀо дан меттиг, как бы, мича агӀор бийр бара те, чтобы, аха, хӀара гуттар а и боьха мотт эцна, и лелаш валахь, и марзло и. Оно остаётся. Любой иштта цхьа жимма вспышка елира-кх, сразу: «ХӀай, хьайн де хӀун яьдана, я хила? Вай, хьан нанна, ва хӀун яьдана?» Хьо гуттар а иштта чекхвалахь, висина вер ву хьо, марзло. ТӀаккха и по каплям иштта хьан дог Ӏаьржало. Вайн нохчийн къоман Ӏалаш ду-кх, дог Ӏаьржа адам ду хьо олий. Ахь айхьа Ӏаьржадеш ма ду, хӀунда гуттар а и боьхалла, зависть, цхьа ла ца луш, цхьа и хӀумаш. Зачем тебе кхул айхьа нерваш копать? Зачем? Живи свободно, Дала хьуна хаза маьрша вахахьа аьлла, кхоьллина цӀена нохчийн дог ма ду хьан кийрахь. Хьайн къамел цӀена леладе, собаре хила. Я давно это всё перезакалил. Я над собой работал. Со вала а волуш, хӀу, ца долу-кх сан багара иштта атта хӀума. Довести вича, тӀаккха уже, да пошло оно нахрен олий. Давай тӀаккха олий. Ас дуьхьало йича, тӀаккха уже тӀап олий, дов а. Ма ве, довести ма ве, цхьа а таг ма ве, ден-нанна ма даьтта. Оьзда хила, наоборот, разбирайтесь, Дала хьо стаг хӀун бах те, хьо наха хӀун бах те. Аьлла, разобраться дан хьажа. Хьайга далуш долу гӀо дан хьажа. Хьуна ял ю и, мела бу и, Далла гергахь. Ца оьшу. Нахера даьлла хӀумма ма дац. Люди тоже хотят разобраться в своих путях в жизни. Массарна шен-шен некъ ма белла Дала. Иштта хьо ваха, иштта хьо а ваха, хӀунда аьлча ахь диннарг бен дац. Хьо диканехь чекхвели-кх, хьуна Дала аьтту бийр бу, вочу хӀуманах хьо ларвийр ву. Хьоьгара гуттар а вон хӀумаш дуьйлу-кх. Цхьа боьха, Далла герга дахьа йиш йоцуш. Всё, Дала шен къинхетамах хадош ву-кх хьо. Дала лардойла вай оцу балхах. Я, окей. Цара дилаш, цо кхаьрга вистхуьлуш. Так, мичахь бу вай? Спикерш, слушательш, зрительш. Муьлха баглеш хьан чу йилчо? Варш. Мичахь ду? Оцу Телеграм чохь бац уьш зависать деш, кху чохь ца бохуш. Блин, ца хов суна. Хьажа виза, хьажа со, Ибрахим. Массарна дӀа ма яйтара ас приглашение. Может, вай, этот, жуьгтешна дӀаяйти вай приглашение? Им не посылал я нашим. ХӀинца хьан чу гуллуг хир бу уже сара. Сейчас подожду. ДӀайсехьачам, ну-ка, ци жуьгтешна. Любойчун. Ибрахим, я минут 5. Сейчас, хьан вернусь. Сара делаш. Давай, Аллах реза хуьлда. Так, олхазар язу шу шара дӀахӀотто бахана ба. Да, шара хӀун ю иза вообще? Иза дийца дезаш ду вай юх-юха. Хьан чу бехкина нах. Объяснить дан деза, шарӀ хӀун ю. Что такое шарикат? С чем его едят? Его конечная цель и так далее. А то хӀокхара иштта цхьа шарӀ ду туда-сюда олий, уже соьле адаман Дела иштта. Святой хӀумаш ду хӀорш, цхьа ценности шу хӀорш бохуш, цхьа критики, обсуждению, цхьа, короче, хӀотта йиш йоцуш. Ца оьшу, иштта ца оьшу. Любой хӀума юкъа а диллина, цунах болуш болу пайда, зе, цунах хӀун долу, ша даг иштта листа а луьстуш, ша даг а деш, цу бухахь хӀун долу, цу чохь хӀун долу, иштта. Иштта хила дезаш ма ду иза. Просто так, иштта ша вега Ӏада а вина. Лай амале а вирзина. Стоять, сидеть, короче, молчать. Бохуш. Ну, цунах хӀуъа дац. Вай меллаша юкъа а бевлла, вайн хӀун мег, хӀун ца мег, хӀун лелор ду, хӀун лелор дац. Билгал ца дехча, ца долу кхаьрца. Эфир заглушить йина ю. Так, пока сатоь ас хӀара тахана. Всё, всё, Ибрахим. Пока всё равно ленты чу хьаха хӀуттуш йоцуш, цхьа заглушенный ю. Юха аудио эфирш хӀокху аккаунте ца луш яц соьга пока. ХӀара видео йича цо Глушить йо и догӀу сурт тӀе хьа ца гойтий, туда-сюда экран тӀе ваций. Иштта-м ду. Дика ду тӀаккха, массеран тӀехь а бехке йойла, юха цхьа кхечо латийта хир ю тахана, Фаргос или там, дӀалур ду, если что. Дика йойла, марша Ӏойла.